fina wi fa anga tama David aha tama suire o ti uma matafie wata o ai ma amanie Tama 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 Samoa Tama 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 Samoa Dua David dua David Tama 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 Samoa Tama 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 Samoa Dua David dua David Kama ang lewa sa umale sasa Sasat maile au panga mama Le lalo lang gile fusu anga Le tua men wa apeo na tala Le toya im le Samoa alanga Lue ole ulu popo le manama Le tua men mauna lo fa anga I love you mama Tama fai nga e ia tau Lau fa asau mau aso tai tasi Fai pelena o le luma daki Samoa na o le lalo langi Sale tua man, David tua O pala i tele lau tau tua Peo tau Samoa na mua Faa, moe na ole tua lava Ita alonga mafusu anga Pui pui nga bakang mafainga Tama, tama, tama Samoa Tama, tama, tama Samoa Dua, David Dua, David Tama, tama, tama Samoa Tama, tama, tama Samoa Dua, David Dua, David Tama, tama, tama Samoa Tama
Elelei tele tua pena fa fonga mai ai nei tātou fatfatunga po tātou pe pesenga le tai ao. Ina ua tule matebele wati leo se futma le 1 minuto tele tula es fulu. Pa maoni ale lofo le tua. E matango fie lelei o le tua. Elelei ale tua i taimi uma. God is good all the time. All the time God is good. Yoe elelei ale li. Wapte ile tu lona lofa malona ngalelei. Lelei leo leli ile mo fayo tatu to mafuta ile fata fito ngalwe ngaliva yaso. Lona so tofile nei. Pa fita ile tu ile na puipuinga malan tausinga. Pa fita ile tu ile na leonga. Pa fita fo ile tu ile na fa marianga. Ai masi fo i ole ola fo ole air fo. Wa yala malini ta yao. Wa e mana vaina se e mana ia se e felesi mai le li. Mai baba ayatu I fafo le susulu matango fio le la. Wai tilo hatu wa mana ia le nei aso. Polinga va ai o le tatu watua ia te tatou I aso malava. Ayale nei aso, lo naso tofi le nei ase fulma le ono le nei o iulai. Lei tau sanga lu olu ono. Pato ai tae maua fo ilo le isi ase se fulma le ono. Ile tau sanga fo le lu olu fitu. O le masina le nei ya. Ai ba ilo wala militai o esele au le leo le kaya. E fa pei fo le alo uanga ngai o fa manu atu ia yoba. O mea mo foi o tonu ia ante o fa manu atu lona suafa pa ia. Tatu taulanga fa taide ile tu le na sitia le sunga le o ia tavai le taiao. O kalame le malu le taiao. Tatu te fa taia ile lofo le tatu te pa sido langi. Pule fa se fu le to se fu ma so wala vai. A le o tatu to e. Fisila fai. Furi faoa va au mala tatu ai va au manu le taiao le lofa mleanga le leo tatu watua ya le fo la tatu te filo ai ma le tatu nunga le pokalame le nei taiao le Fiafia Mai o lo manuia lo wala fai mai le nei taiao fo tatu te fiala mai loa ile fa pia e so kala ku ole si ka fa ka mo saka e ka ke manga vai di ai nga e ala merkao e mana vale e mana ki de fa pia e so ala ku ole tap up me lo ka ola I ole fa lo le ai se nga e ala merkao o ka se au le e ola fo ama tanga fo pa manianga fo ole ala Fiafia la Olono winga tatu fa afta ye ile le yo le li. Nga e ke ia de kai ka e wa kule va lo makuala fo mingoi mai. E fa pe boi kai fa fe kai. Ya fo mingoi mai de va lo makuai. E ka e wa kule va ka makiki da fo mingoi mai. Boi vai la fo mingoi si o wakali. E vai de fa mau ngere di. Ai nga lu le po e mo le ai so ma fo de. E o vai ke au. E ma so ma fo. Ya o ai ma fo o ka ko mo mo nga pepe. Ka ko mo le la baba ingaru enga mali le la baba de po a ko e ngofo no Facebook ya ai fa tele tu le utadu tu e feio le yaso patalo fatu ile le pokala me Fiafia Mai ina ya tatu tamam tina matu e moto malawa malo se fo manuia malo fo lang matafi le ta ya fo le utatu mafuta utatu feio ai fo ile ta no pokala me Fiafia Mai Patalo fatu la utapo inga le fu ayalo la utapo inga tamam tina matua ayala fu inga luenga tofe le tu isunga fa fenga patalo fatu fo po kalami ya to le fu lo tofe ngai ya mau to fai valo filima o to lo fa no manu masa ili le li awala vala na fiong po ie fanga ile la fu mamoi patalo fatu le leita ya mlenganga Fiafia Lolo le tatu watu nule na ua whenga solo ife au mga luenga masani le aso mle aso. Male leita yao. Patalo fatu le tatu pokalami. Fea lava na te mafuta mai ai. O to tono lau ta vale. O to tono lau whenga luenga. O to tono lau fale. Ia o fea lava. Fale ainga. Lunga le Facebook. Lunga le YouTube. Tono le tatu watu nule Samoa mafuta maltasi. Ono tesi maltasi famo. Yo, fea fale atu nule night. Eva mai ai. Patalo fatu pokalame tia man le Fiafia Mai mo oe. Pokalame tatu le Fiafia Mai. Lono winga o le Fiafia. O le happy ya. Ai na ala mo le tai o le ni o isi mo mama foi lo ma fau fau. Avesi. Ese nga me mama foi lo ma fau fau.
Awa ala malita ya wa ya kula fa so wa saulo ko kongi wa tilo atu oka alu wakule me kipi ya kulia kipi wa kwa o makualo ko konkele la ka wa umakwa na imana ya alu watu le pidi se ole me to toilo lima lava mate toile na pa fitaile tu itupe wa mawe la ngaru ngai aso male aso le ngola tunu lea o le tatu tino no foi o le tunu e to tongi a me uma pa ole me fudi ole ola male ea pa nga me fudi vai fudi o me le tu mo tanto ili fa pe ka me ia ale finga luenga si e mai ai fuli me uma me le tu mo tanto pa fitaile ile tu ila usu le taiao o foi te alo e to mumu sisi taimi o ke alo e ko mumu wa kere ngi mau me wa fai o le maliu fai o sa fai ya ko konginga fo ngi pidi la fo ividi mo mako au ki ko mumu se o ina ye le fa so poto le tu mai ati tanto e ti tango vai tonu le me te tau na fa mo o le me fa mo o pili ko kongi la pili kongi au fale le se me ua maua o tutoi fa sa fu lo la ia le i isi vaenga fa popo o e pe o ngai ngai fale ve la velea ngai mai ia o ngai vala aulia ia fa mo lo loto i fale ma ia e mo o le fiafia fa so ma le fiafia fa so ma lo fa tu e tu ta pena le tu le isi me sili mo e ia wala usava linga le ia so le alo tu fa ngole ia so tatu fa te fo ile tu e mai le tu le poto ya tatu e fa so ai me o mai tono tatu ai e fa pe ka ku e milongi le isi so tatu e milongi pe la o fia ngi milionga ko kongo ka i ka ilo ai o ka ika ia wa ngale nga o lo ka fia alo ka wa nga o lo ka kiwi se amu ia o e fa pe o ngai kere ku fa mai ai longa o yeisi e fa kwai fo ia fa pe langa o tanto Samoa fa le lave a me uma fa le lave te mi uma le fo isi o tanto e tu mati te pe o na o mai fa lave tono tanto ai ngalanga o tanto o tangata Samoa e osi ainga e fai ainga ile mfai lana tu ua o tanto pito la witau na fai osi ainga mena tanto tilo i tanto mantua i la vai teimi le ale me mo e limo na i tanto mantua e alua e fai mai ole ia lo makua la kangu mai le lo moenga e kua i lunga alu momori e le ai se me tau fa pe ia so ia paua ale me mo to ina ma lo matu i laso e alu ave e le se fa pe mai ia se ole venga me langa de ai ole tatu tilo le sisi o mangan tatu ola mai asola ole ale me mo to ina ma lo matu e lo ua si ainga e alu e al ne vai taimi wa tele me o lima wa lava lau faasoa a wa se ase aka ko si ainga ai se a ia wa fire ka ngaka ia ua vai vai tau no nge e fai pa lagi ka fai ke kero fai ia chan fai pe ia yoang ai ki bire chan ia alala ia fia sa ya Isabo e fa ya yoangi anga sa wa ngai wasa puku mai fa la mai e la bu fa ya male ka chan chan leleite nga sa mo mai o male ka yoangi fa ya fa ka wala au ngala o al mafkanga kinga maleka yoangi ya o maleka ya alu i fongo le auso maleka yoangi o maleka ai nga sawa ngei oka nga kelo fala vila besau ke fa mai mai maleka yoangi mai e ai la maleka chan aku musu ko maleka yoangi la le makwale ko fia yoangi Samoa ia o sai la ngor swing o le langa mal vai te melo tatu yai los flu va milita chale tulas fulu tau tu le video Samoa tasini mo tolo mo fa malo te la to fenga ngaluenga vai malu o faiba vai mali lo ngaso ua tu mai koliata malo sitele walu
Why did I join People's Panel? Because this is the city I live in, so I care about it, and I wanted my voice to be heard. Search and join the online People's Panel. Complete surveys, win prizes. Pāmaki Turiki, all together Auckland. Kia ora Aotearoa. Good news. The starting age for the National Bowel Screening Program has dropped from 60 to 58 years old. You don't need to do anything. When you turn 58 or 59, you'll be sent a free bowel screening kit. Happy birthday. Even better, you'll get a free kit every 2 years until you turn 75. Bowel screening can find cancer early when it can often be successfully treated. It's free, quick and easy. Bowel screening saves lives. When you get your kit, just do it. E whaingo whielo o langa, pe a le leilau wha aperitania. O talai na nei awanoa e teles talai I le Dynaspeak, moa o onga wha aperitania. A onga fua e ono fumau I New Zealand, pesi tiseni New Zealand foi. O le a amata liawa se ngai le aso lua fito o Iulai. A whai e te au Maui Hamilton, Palmerston North, Lower Hutt, wha apea Wellington. E tala whea ngai le Dynaspeak, e fsosoani mo oi. Wili mai loa le oiva, lua lima lima, ono fitu whaatasi, lua lima lima, ono fitu whaatasi. Betana I ane I le upenga te whailangi. Info Dynaspeak at twoa.ac.nz. Ta lofa Samoa. O le whapito o le Best Bargains New Zealand Winter Mega Sale ua amata I le taimi nei. O fi whātau sau telefoni fo. O lo maua le iPhone ma le Samsung wata mai. A wata mai le na o le lua lima tā laid vai aso. Ai ala se se tino fo lazy boy. I le na o le lua whātā laid vai aso. Ma wae. Wa siria ma le lua lima tau sanga le tau tua a le Best Bargains. Ta tala fitu aso. Wili mai loa I le o valu selau lua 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 iwa toluiva. O valu selau lua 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 iwa toluiva. Beta mai ana I le Facebook page a le Best Bargains. E iaia ia inga whapitoa.
Shubala baby, shubala baby. Sekia oi. Shubala baby, shubala baby, shubala baby. Sekia oi. Sekia oi. Luas por minute jalo le jula sumadasi. Ele tau tua fa o Bella Rita Samoa se football liba tolo amo. O seki mai ole taiao. Vai aso fole neil vai aso le topo. Mole to telefone tatu wantunu. Ya mai so nei family anga fo nei tamam tina ma tual pensiona. Benefiti mo ilato. I ole na lo mo nei family anga benefiti. Ia bal family anga ilato to anga fa ngaluenga. O ila tau e o to anga fai ngaluenga o le fua te lulu e te tō sele a to anga te usulta iau e kera o miako le masingi e maria luloko a le mea lale le ki whakari California fai mai ia langa lenga wha o ngā ua so mai a le fai mai kampangi o ringi a so mai fai mai le wha o ngā ua so livi fai mai e wa uma le koe fiki mingi o so livi Pe lai falo ko ma fo pe fale seki foi le fa kari aku sa ko kongyo a toa e va ku ngere a ko va ngore ngia so mai fa kari aku ya so livi o i va ku ngi livi fa kari aku ngia so ai si ya so foi Ake ale foi mai ya lo foi mai era ngala ngo fo la ngala wa fa ngore ma pepe ya e fa ngor king ha ngo foi or kama Amar ko mumu. Kinga nga fa aku sido bak si kinga lain. Alu fa ngalu benga. Ora la me fa ke go fa o ya vai de pepe o le ke vai ya o le pepe. Fa mai e ka ngo fa vai de pepe. Nga o male wole ai mangi aso fo e ko kongi mer kampangi. Ya le fa mai. E ka kawanga. Nga mai maso i ngo fo ye. Nga le wo bo fa nga ye le ma pepe. Le fa pe fa ile le kinga. Ai fa ile le ko mo ya ri. Fai lele yo le falfinga lu. Maso yo le falfinga lu ga su ai kupe fangale pepe mal fai lele. Iwa malo ngi a cincina ka ko semi final ma ngira ki. Yo le olanga mal sai fuanga le tatu te ia. Pa wali me ia e lo le lei. Ia le olanga mal le sai fuanga le tatu te ia. Ia mai visiri kampangi pe koi fia ngaso ko koi ajar ko gere aku awar ko mumu ama ia oka ia fa mai ia langa longo wo maso mai alu aku mai siaso ia langa ngofo kinga langa fa yaku kamai de kinga ole ainga ia alu e finga benga pe ole ngialas ia ala fa ia le fia ngofo ia ku fa fa lele ma engi ala fa wole pepe saudor ko kongi wole ako ya ko mumu ke ale waka wanga wo koi ma so le fa ile ya ora ai ko ye de ya so le fa ile ke ale wo fi fa ile ko ma le kamalo o sa yo fa ngar wen Sene Jared fatalo fatu. Se adu datu po kala benunga ya nunga datu Facebook mo nunga datu YouTube. Ma futo vai tono fal fingal wenga ya sene alo fatu nei tai ya wa ken nese vai ula. Ma lor se fo ponuia. Fatalo fatu se o timo seve uso. E vede va venga ilusi de challenge ah. Wa va ve funga ke va ko fo ke ao fo inga ya san ma kiso. Ia mapengi tua sa fatalo fatu tato po kala me lemba futo mai príncipe da sitian li fatalo fatu te mai ala pepe pilione a Sarah abe su fatalo fatu tato tua fatalo fatu ya peti dunga tato YouTube le fatasi mai nai mengu bridge Miriam lolo fatalo fa mo fatu mu e fa se baima pesa leli talo fa le ma futo mai na ya wa I fatalo fatu pes se baima tale leita pai fatalo fatu mai North Carolina o John Slaughter fatalo fatu le fatasi mai Avondale
Radio Sifa Fatalovatu le mafuta mai na I Bon Ine. Pamalotia fa for win and tan yellow. Sulia nonga malo se for loud lei. Matu matatu ne ya wai. Vitale falaniko Fatalovatu malo se for loud lei. Juna tuiva singano. Malo se for manuia peti mani kutori. Fatalovatu tatu tautua. Le fatasi mai nai mangele ya wa mai le tai au. Pai mani fo kupa. Malo se fo laudele. Lene sia Fatalovatu malo fatal mafta mai fo pena fo yan luai fatuafe. Manu tele tutu mangan wenga Rose Salovatu Rose. Eve o wanga fu au ya Argentina. John Selota Fatalovatu ni jaya fa malo fo ya Miu Amosa. Aaron Sila Fatalovatu nei taiao Aaron siu kaisa Fatalovatu malo se fola de lefa pena fo ia me ali I alopulo Fata simane Henderson Felici Fatalovatu mai le pole Italia Tele la jolo mafuta mai lunga tatu tautua fa malo atu ia mavaenga sau malo fa mafuta mai siu kaisa Bispena Italia ya Fatalovatu otinelu bolonga balol se fo mai sini fa pena fo yon fatasi mai ya pati meki Fatalovatu mai nine offshore Christina ne tua mai melpole Italia fa pena fo no mafuta mai ya taude ia tafunai mai le fatasi mai nai la lovai Samoa le fa pa koko koko Samoa Pala umantatou de whapawina le koko Samoa. So Leopoldo Fatalovatu, good morning. Maria Fido Fatalovatu nei taio le ngata fo le ia tapu tau pa o. Mafuta mai nei Henderson. Malor se fo laudele. Awa ngali a Joanna Shell tatu po kalame. Eva Evanga ole nei fo ia sotofi. I lunga le tautua le radio Samoa se fulma le lima iwa tolu amo. Fa malo atu ian tau. Tangai mangaluenga. Fatalovatu se utinea balasi fa masanga lo bafuta mai na Amerika mama lo fatu moe
lo pau ma bangeo lo pa anga. Ngasir ko bangay papo. Ele o ngasir ko bang. Ala emer ko bangay mo po. Oy. Ele o mair ko banga. Oy. Le ay ala fiang ko banga man sio ko la emer no yo. Ele o lo ko ala ngai pai. Ala ma no banga. Papi pianga falla te pere fa fonga ma yelo to formal dasi minuta tale tula formal dasi. Tale tula se formal dasi se mai tatu telefone ngana Britania. Tale foi leo tatu programa America Samoa. Ele to jobra udanga le to Fiafia Pau Dr. Royal Sange. Pada masa dia tanto ya so tofi West Jersey. Mantu yale tulanga leo yele tatu soka. Argentina mas Spain. Argentina mas Spain de la final. O wan wakwa ngiri kaya uyo e singa au vule singa ka mai fa mal sking or swimming pool pa kulang o ngara kumwa au singa wala ko ngil kaya so le wangao wala ko le ngi bakwa singa mga ngai ko inga ai ke visi di malisi do bakwa singa fa mai pala mu wala ko au le makamaka i di soka fa ko le malo Spain akale ya mai mal kala singa lo makwa singa mai wale wako akele ya sainga wale wako la ngongo fe kapwa ya Argentina la ngongo fe kapwa ila ko au Argentina lewa umaka kungi wa malo Argentina fe e la sainga fo ila fe e kaya o simi wa ila ye maka uki ole soka si tanga to si atu pela tatu Samoa ele tatu au soka i tatu Fiafia ele au Fiafia ona la usenga ngiso o ngale sumi pulunga ngai pakulanga ko mo ilo makukua sainga mako inga sainga ile tayao mole tayao ale langa wala ko ngirkaya so lo kaulenga ai fa mai le sido makua sainga o la wo maka le semi final Argentina menga ai fa mai kapua ya Argentina Makau kia. Final la lela ia Argentina ma Spain. Ola la umake. Ai do la umake malo nge ia Spain. Makwa mang ia o Spain sol. Malo nge Spain. Ele fa ngo fire final. E champing nge Spain. Wai wen ka kalongo ferna Spain soka la kapi sulima sab ke kofik maka uki ar so Spain wo ye sau Spain sau final aya tatu tilo foi la ile au Spain ile teto fitu sole el wakwa wakele pela New Zealand Australia Afrika Fiji ya wa makwa fa ko ilalo Spain il teto fitu aya tatu manusa mbol furu limba ia maisi au pi tonga o isi au le tatu wa mafai Spain fa to ilalo wa leva na tatu ye talonga lakpi tatu tilo tala angola tu no Spain talonga fe ko ayo va kamayo sori fe ko ayo ilunga ka milion hari
Ora me ngar feko o yo ka vai fa pe. Marco banga vai da awal vai de nga. Si yo ka ai se pula ai aku se video. Yes o ya. Ese a vai. Ese a vai so ka ese vai po. Patalo watu ni jota tu pa akal nei jayao. Li tia no malo se fo panuia. Avia tala wanu fatalo fatu malo fatali maftamai. Siniva polo fangalile o fatalo fatu. Willie Stewart fatalo fatu malo se fo laude le lo fatu mo oi. Ia mata patatu fo ine mele pole. Maya ainu la le alsa. Willie ainu Stewart fatalo fatu malo fatai. Pa fele ya tu le fengor konsular tatu malo. Femata para salue fa pole lua ia mana tu ofisa mana finga lenga lo ba futa mai le dei fu taiao. Ma lo la ngalu due ma lo fa ma lo si ante o uma la lo ngalu due ia on sa ia ma lo fa ma lo si dia fu ba lo dua ia le wa mangi va yaso. Pai la le mombole on sai. Mombole on sai ia lu fa ngalu wenga i le haso ma le haso. O su Fiafia le pita sili lam tau lo su Fiafia te fa ngalu wenga. O a fa fi tau li o mai a e fai me Fiafia le haso. Se fai ngo fia mea uma pe a e fai mare Fiafia malu loto Fiafia. Love yao omi. Malor se fun laude le. Yo. Panu file mule o lo man fo fan. Le ma faina mo fia va ai iate oi. O te no fo ma o tagi. No upia va ai iate o ne. Ma I mau pe ana ma fai. O na Fiana i loa lofa mo oi. Foi my honey Fia va ia te o honey foi my taule ma faino u ai le ma faina moi Fia va ai ia te o Oh,
Honei foi mai. Wale hani au honei. Honei foi mai. Ia ba aya o la uhani. E le umalola pension nga e alu honei. Honei. Jala yona. Malu nga lulue. Yo e fa mai le blasta le wall ma fala ngolong mai. Raymond. Ina le healthcare e Grace. John manaya malor se fomanuia fa tele ma mai. Italia sia opo fa tele ma mai. Ma fa nai America. Fai le mula ia lo tai ao. Fai si awoa sa ye tatou le tai. Fa tai le tu o le tu e vala mai le nei aso fo. Matango filo na lofa malona ngale lei. Pa no file mo fo di tatu watu nu de pisio ngalwe ngale vai aso. Hone fo I mai taule ma fai no ai. Le ma fai na moe Fiava ai ia te oe O te nofo ma o tagi Lo u fiava ai ia te oe hone Ma I mau pe ana ma fai Hona e loa Oi lo fatu lo wola atoa. Pamalotia lata I moenga yosia upulasi. Pa tele ma mai la foi fenga manga luenga. Pa ngai en lotu tase. Mai mau fena I loa. Palol se foi la de le ma futa mai le siedo. Foi mai honey. Ia oi. Pa talo fatu ai so sia nunu malo. Dasi malfatu ia loto bala inga nai ben miua. O te pole nonu malo la nofo nofo tu lava loto o lau hani o tap tapa. Sebal tabela wati lau tatonu le tula sumal tasi tatu tarimaya watu tatu telefone ngana Britannia. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Amo. In this update, Donald Trump says Iran better behave as he threatens he'll start targeting civilian infrastructure next week if Tehran doesn't return to the negotiating table. The US military's launching new strikes in the region while also enforcing its naval blockade of ships going to and from Iranian ports. Iran says it has no plans to negotiate. The US president says Iran is not happy right now. They want to settle so badly. They don't like what we're doing. And they do want to settle. We'll find out whether or not we settle with them or we just finish it off. Families are being stung by high rents and low wages. Child Poverty Action Group research shows only 12% of beneficiaries who rent privately have enough to cover rent and other expenses. 70,000 households in private rentals earn less than the full-time minimum wage per adult because they're underemployed. Housing researcher Greg Waite says there's been a 15% fall in affordable housing nationally between 2015 and 2024. If you look at the regions, some of the regions were showing 30 to 40% declines in the share of the rental properties out there that were affordable. Fog is continuing to impact Auckland Airport, forcing the cancellation of at least 18 regional flights. State Highway 2 south of Auckland is closed between State Highway 1 and Koheroa Road following a fatal two-vehicle crash. Bay of Plenty's State Highway 33 is blocked at Pahangaroa after a truck and trailer unit rolled. And black ice has been impacting roads across Wanaka and central Otago.
A defence analyst says there's little New Zealand can gain from attending a US meeting on the threat of far-left terrorism. It'll be chaired by Secretary of State Marco Rubio, with about 60 countries involved or invited. Massey University's John Battersby says the idea of left and right terrorism has largely now skewed into just anti-government terrorism. Specifically targeting left-wing ideological drivers, I think is not really the best use of resources. That's news. In sport, Football World Cup semi-final sorrow again for England in Atlanta. Argentina have rallied from a goal down to win 2-1 and advanced to Monday's final against Spain. Enzo Fernandez thundered in the equaliser from outside the penalty box in the 85th minute before Lautaro Martinez scored what proved to be the match winner 2 minutes into stoppage time. Three Lions manager Thomas Tuchel has been asked what let their opponents back in the game. We were so close, but we got too passive after we scored and conceded a lot of chances and could not turn the ball possession around. Ireland coach Andy Farrell has named a strong side to face the All Blacks on Saturday night at Eden Park. After experimenting last week against Japan, Farrell has restored his frontliners in a side very similar to the one that edged Australia in Sydney nearly a fortnight ago. That's sport. I'm Malcolm Jordan. O mo mia ni ngaluenga fai ilo fali. O le living space o lau company if so soani ilu fale leo maota malawa. Ama na mia si papui pui, carport, canopy, be fat folo heat pump, faisau dick, fat ka beta lo fale. Fab so ta imai ile living space. Via 4 quotes, maul if so soani ile finance, ele aise deposit. Vili mai lo le living space, ile o valu selau, lima fauno, fa valu fa. O valu selau, lima fauno, fa valu fa. Wala ta maile tu wang alfanau ya yulai. Au maita mata leo fofongia o tapinanga. Ale Auckland Zoo. Mo le toi fo imai le dinosaur nights and lights. O se boy tumu I Fiafianga. Mata I dinosaurs ese mai asola. Le te lea la tu tino. Tau mawhai mea ai matango fie. Sava vali I le dinosaur discovery trek. O se po mo le ainga atoa. Te tala mai las forai le tolo yulai. Angai le aso sfulu vali. Mai afo le lima le afiafi. Anga ile afo le valu li po. Tanga ia ne ile aucklandzoo.co.nz. Manu malo se pepatala o loa mo au whataunga I le Pack and Save Ball in e-World. Pe o tu fuafoi lau tāwale le bango le PP. O whamurianga nei mai le DC Sao. Pe a e malo I alantu sei I aso whareile te tasi. Lafo sau tapa tolus fultala pe siliatu. E maua ilo wabroa I le sei. Whapena foi pe a lafo sau se le ni e tolus e lau tala New Zealand pe siliatu foi I Samoa. I le MyCash a le DC Sao. E whaunga I le ClickX. E lima whailonga tai se lau tala shopping vouchers. Ma le lima petrol vouchers ta I se lautala o le aseina I aso whareile te tasi e ia inga o le rei whaapitoa sekia DG Cell. Ua taunu umailo reta I le fale, I le te au le tasi I le vaveau. No leka, o fiasa ei ai. O le wakare kasi le vaveau whakoa e kaungu umai le fale. Inga e whai mengi kaungu umai le ongo, o fiasa ei ai. Sa uia le fale mai malo uso, e ke lo fo e Kansas genge ai lewa e mai fo I. Ngau vili whaakoru aku, mai sanga le kari ai lau California. Si e kilo ange fo I mi skor nga e vili mai lea. Ia ola o momoe mori mangawa si au whaangau. Ia ole fo e le ingi lancho kamaiki. Sole, wale kasi le lua le kolu lo pepelo. Wakoe o mi fo iau masingi wha mo kupe. Wha mole, ioe, wha maangano mai au, wa o manga mia safsasoangi. Ua mawai ni maasina, sa ili e Loretta se fsosoani I le mapu mai services. Ua amata o na whaasol manuia le ainga o Loretta. Ma lo lava Loretta, wa wai ele swinga le lei o si o tātou ainga. Whaaftai mo whaataunga, ma le tongina o a tātou pili. Whaafetai mo le fsosoani mai a mapu mai a, ma le alofa o le atua. Wa o maua le fsosoani e whafoa I lo whaafita auli, o le taalo I masini poka. Veili le mapu mai a, o valu salau lua tase lua lua. O valu salau lua tase lua. I love you, husband. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso. Ua le rosa I fala bella ua le lo le mea fai o le friendly loans le aua una
maitai o Agnes Towers mua o le atau tua mu oi. O valu se lau fitu i vaiva o le tali o lo faa moi moi. Le Friendly Loans mo no ngā tupe, tuatusi, lua fitu di, Waiprera Avenue, Henderson. O e sauni malanga I Samoa. Maratua lolo mana rento solo o maua I so sei tu ai ngā taavale e talawhea ngai mau mana onga. E mawhaiura piki la taavale mai le malaiva le le whale o lopo o whangalii. Whaapelo tātou o fisa au tui ala fua. Pe momoli atu fo I le whalitali malo o loo e wha mautu ai. Ai ngā whaabitoa. O lo iai tātou insurance cover e te fili mai ai. E nani tupu se whaalewelave ai o loo iai le wha mama avenga. Maratua lo iai le tātou account I New Zealand. Pe lafo sa fo I le moana rentals e wha o ngā I le Pacific Easy. E whao ngā ai lau credit card e whaatino ai le tungi nao lo sā. Mori si whaamtalanga wala au le Pacific Easy I le ovalu se lau o tasi ono po onu mera masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu wha po o le lua fitu ono fitu iwa valu wha. Talo sanga e transfer o I le moana pe asi siane le tātou Facebook o le Moana Rentals mo le penga te wha ilangi o le moanarentals.com. Moana Rentals o laupa anga e taitoloina oe au e malanga asiasi I Samoa. O mo mia ni ngaluenga fai I lo fali. O le living space o lau company if so soani I le whale leo mao te malawa. Amana o mia se papui pui, carport, canopy, pe wha faulau heat pump, whaisau deck, wha peta lo fale. Whaapso ta I mai I le living space. Vai a 4 quotes, mao le so soani I le finance e le aise deposit. Vili mai loa le living space I le o valu se lau, lima whaono, wha valu wha. O valu se lau, lima whaono, wha valu wha. O te ngana ni fo. Whawape nei loi le Papa Toe Toe Dental. Ma whao ngālau Community Services Card. E se iai lo ni fo I le nao le whase fulu tā la. E whaia foi ni fo auroi whaai ila ai lau Smile. Susu mai pe wala au mai I le Papa Toe Toe Dental I le lua fitu valu wha valu tolu o le tuatusi tolu fitu lima Great South Road Papa Toe Toe. Papa Toe Toe Dental. Smile every day.
Radio Samoa. Soyana foi le osi, se lava ua e oti, se lembra o lisa pasui le au ngai au mai le na sala. Mole fa chali mai e po a e na te unga fai fa avale so ona vali la mo tu ai le vali male fa e che le vali le na o me vali le ta se fe so ya no foi le osi se la va o e o ti se le na o le sa sui le au mai le na sala so ya no foi le osi se la va o e o ti se le na o le sa sui le au mai le na sala. So say ta fa so so ina o si o nei tu si e vala au ina ua tumolo a toi nei mo si va rock and roll ai wanga lo ya o e le papio Samoa o moni o si va le malama so o ingu ui tua ma la fanga a wo mai lo tu sei fai so fa me talanga pea wai fia si fo i lava o e le cha cha foi le osi se lava o e o ti se le na o sa sui le au mai le na sala so foi le osi se lava o e o ti se le na o sa sui le au mai le na sala na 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 so say ta fa so so ina o si o nei tu si e vala au ina ua tumolo a toi nei mo si va rock and roll ai wanga lo ya o e le papio Samoa e ua moni o si va le malama o solo inu ui tu a malala fanga a wa
ua si fai so fa me talanga pea Pai fia si wa foi lava oi le cha cha Toi ala foi le ua si Se lava ua e o ti Se le mna oli sa pasui le au mai le na sala Toi ala foi le ua si Se lava ua e o ti Se le mna oli sa pasui le au mai le na sala Dai bale wate lea o se fun male valu minuto o te nei ia le tula sumaltasi nunga tau tua maluranga se funga reda Samoa se fun male lima vitolo a momal po kalame le Fiafia Mai pe ona yei tātou de nei fui tai o la stofi pe ona wha funga ia le tātou watano o la amfen tātou wha sofo i Amerika pe ona i Amerika Samoa pe ona ia le tātou po kalame male sunga ia po le tofa fo ia pa u Dr. Rio Sangi ia malana tau tua mai i Amerika Samoa ia la fo to tele tātou paanga mai la tu leo mafuta mai ai pangasolo le tātou po kalame le tai au fa tala fatu balenganga fa lalo ya ila to fa pau lo sunga fut for mai ni tai au ya vi ia le le mfai on to te mai lo se fu ma so bola vai te fa wa ta po kala ni va ya se fa tala fatu balenganga fa lalo fa malo se fo tia fa tala fat fo I na etapa anga masani ya ames fo I al to tele o ainga wo ma mai ya mes fo le to no lo ma wal ta fa so ia fa malo so fo ni tai au fo pa talo fatu balenganga Fiafia ni tai au o mo le tau na ya o tou apa ia tia le mele wo ye nei Amerika Samoa o fai asi malulu a matau na ofu ma fan o istanga tape o New Zealand ma Australia ia o te lola o afianga o le tau mai ia te utou ia o le mena le utupu nei so matou foi te utori Amerika Samoa ia o mana ia le tau le nei e Paolo ia malulu ia mai ua I lo foi le matou foi tonu le tau o le sesenga o tau ma no foanga e pe ona masanista ngatai e ato le tau e fa e o Silvia Samoa ia e pe se e tasia le tau sanga ato tau vevela ia a ola ina malu le tau ia se famnianga mo nei tatu tangata ia mai la tau ia masani tau malu ia malanga mai Samoa ma Amerika Samoa ia e fai ngofia fo lele on fatino ina nga ruanga fofanga na malanga mai ai ia ono le tala tau il tau ia male masani I toi nga tau e pei on soifua mo lai nei tatu tangata tunu fafo fo la ia lo boenga lo no winga fo ringa mai la le si me la tu tau mai ni sila ma Amerika ma tunu ie mo tau malulu Australia ia wa nga fu malulu inga ia malulu ia wala fu mo mai tala mai tatu Samoa o tu fo tau malulu wa matu a malulu ia le bela ko fi wa la fi sa si fa for pa ia ngala pa fo ia ia boni le sa no awa to no de fo na fi malanga to fi malulu ia ale ala mo malulu ne ia e moni le ia lau sa no ngal le tai ia le se me ko fi malanga ko ye to malulu ia le vo malulu tau Samoa ia la to fia sau nei na telo pili togi nga wa furi nga wa mawal kupe mawal kupe le pepe mawal kupe le le pension atanga matua si ko kong ia nga fu malulu ia e pa wale olanga ia me sili foi na wa mawa se tau foi le ia tau fa malu foi tatu na am Samoa me se tatu atu no I Samoa pe ona ia ia e fa temo vi ia le ia olo manuia na to ia me se foi tulanga pe ona ia na tatu ainga ia to telefo la tolo mafuta mai lungo tatu po kalame pe ona masani yasta tasi ta fa soa ile nei tai oa lu manga o mata na fi fa to mata lea ai fa tino le fono fa tu la fono I to tono Amerika Samoa o me la fera utala o tiro no fa longo mo mata e lau uma ia sui fai pule pe se tau wala unga foi lo tau wala ia tau wala unga e lau uma fai pule tu tono le mota se a besa so no ngai ile mana io foi o le ba ngai tu tonu o le fatino ino le fono fai tu la fono Amerika Samoa
Te vanir fa fonga le tonu o Amrik Samoa le na fono fa tula fono. E fa luo na fono le tausanga. Mai lo manino le mato fa vai I teimi e tau au fia ia le fono fa tula fono Amrik Samoa. O le aso nga fua lona lua o Januari. Ia mai ulai. Ia mafatulanga ina ia so fono e fastful 5 so fono. Ia lona wingala o le aso nga fua lona lua o Januari. Ia e tau a fia i le fontanga. Ona fai tau le fastful 5 so. A maea. Ia ona malo lolo lea. Se ia toe a e fo i le fono fai tula fono. I le aso nga fua lona lua o Iulai. Ia peitaila e iai taimi. E vala au el kovana ia fono fao popo. Pe a fa pe tele na mata upu. E te tau na fola sia I luma le fono fai tula fono ne ia pasia. E me se lava pili. Ia manisi o tula fono tau fa ofi. Ina ia la lafo iai ia le fono fai tula fono I lona fale lua po maotelua. Ia mama fai eo na fa I unga fono ina. Ia mata upo lo fina ngalo iai ia le fionga le kovana. O le fontanga la lea na nafi lea e te sauno iai. Ia ila songa fua Amrik Samoa. O le fatulanga ina le na e matua I faile letau wala unga o fai pule. Ia o le mauta o sui fatasi foi mafionga I sentoa. O le mauta o senate. Ona o le talitonunga foi lea e te tau ona si la fia ele I tu malo fa palota. O leo lo au wailo la to sui tau va. Ia por la to sui fai pule. Ia mai o le taua la fontanga le masina le nei o ai ulai molisi fastful 5 so. O ia mata on fatulanga ai le paketi le malo molisi tau sanga fal tupe. O le tausanga fal tupe o malo Samoa e amata ia iulai aso mua ai mai ai ia iuni aso tonse fulu. O le isi tausanga, o le fiskolia le na Samoa. O le tausanga fal tupe Amrik Samoa. E pe o malo Amerika. E amata ia o ke topa aso mua. Ia ai uma ia se te mas tonse fulu. O lona winga. E te tau tia no o atu ia o ke topa aso mua. Ua pasia le tala fal tupe. Mo le tausanga fal tupe fou. Ina ia mawhai ona whaauau ia ngā ruenga al malo. Ia, o le teimi lali nei, o le wa mata ona wha tala noa ina ia le mata upul paketi. Ia masila sila fo iai ia whaipule masentoa malau li liu. A o le teimi e tango fia ile mata upul paketi. Ile masina le nei o Iulai. Ia alau o malama masila fia lelei e faipule masenatoa. Mana onga al fai ngā malo e tawala atu le fionga al kovana. Ia o le fatulanga ina la al fono faitula fono. A o le teimi e tango fia ai mata upu. E vala au lia le tonu upe a whapeo ni pili po ni tula fono tau wha fia ila tonu. A me se lava le si tanga o le tau o soifuanga. Ia o le si tanga o la fonga. Ia o pili fo e fai matu la fono e teu en tu la fono o lo iai. Ia poni tu la fono fo e a fia I tangata. E vala ulia la le manu le tonu e atu e mol mau. Ia mai lango la le talia ina o le pili. Pe a fai e to tele moli mau la tu te lango ina se tu la fono tau fa ofi. Ai a fai e to tele le tonu e te. Ia e mautino lava. E le pasia le nā pili a tau whaofi a vea matu la fono. Ai a ola ina tango fia ia le mata upu I le tala whatitau le tupe. E a watu la I a ulu o mata ngā luenga. O lalo le whawai. E nā ulu o mata ngā luenga po whatonu po CEO. E a watu la tau te whaatala noa ina le tala le tupe matali fesili a whaipule masentoa. E whatatau le tala le tupe a lana mata ngā luenga. Ia malona ofisa. Ia o le foi la o le vaenga teimi Amrik Samoa. E pe lava o le konkoresi Amerika. E tango fia ile mata upo le paketi ma le tupe fasoa. Ia ona tu fesili foi lea o afionga I whaatonu ma ulu mtanga luenga. E whatatau I paketi a lato mtanga luenga ma lato ofisa po whala putonga. Ia ona velo aso foi le iai o
o tamau le tunu ia a ola ina faia le tala le tupe e masani a ona faia se e uma na fatala no le mata upo le tala le tupe el mauta o sui ia fatala no e lunga le mauta o senate po le mauta maulunga ai ai foi tengi wa tu fata se mauta lua ia ai fatala no le tala le tupe ia malalafo ma velo aso ma mai o latou fina ngalo i le mata upu wa falia ina ia mawhai ai o na malama le to tele o tangata i le tūlanga o le talo o tupe o le malo Amerika Samoa. Ia mai te taula i whaatonu ia o ulu o mtanga luenga o no latou sauni ma o latou tapena. Ia ona e iai lava fesili fo i e mauai tangata e le tapena. Ia mawhai ai ona le taunuu ia le talo le tupe a lau matanga luenga. A wā o i le fono fai tūla fono. E mawhai o na fai isu inga. Ia a umalo lao na fai tau ina whātolu ia le pili tau whaofi o le tūla fono o le talo tupe. Ia o na avelo le seini le fionga i le kovana. Ina ia uma se te mastou se fulu maa matal tau sanga whal tupe. Ia ua sauni ia le whai ngā malo e mese lava ia tu e tolu whātaua ngai o le whai ngā malo ia o le vaenga o whai ngoina o le executive branch ia po i lātou e whāmarsia tu la fono ia o i lātou e whausia tu la fono po le au whai tu la fono ia ma le vaenga o whamsinonga o i lātou e lauri liwina ia le tu la fono ia ma mawhai e loa leo na o lātou whaongaina ia le seleni ono lewa uma o na pasia le fono whai tu la fono a uma na pasia le Samuel Kovana le pili tau whaofi o le tala le paketi o na velo le matula fono lona winga o ai lava le Kovana po le ulo mtanga luenga i le tau sisi le tula fono o le whaonga ina o le tupe ale malo Amerika Samoa i o lona winga o sol tula fono ia mai a whapea e iaini tupe tutoe o le whaonga ina o tupe o le tausanga. Io na ave lea i le ngangana vo le o le tupe whaasoa whaapopo po le supplemental budget. Ia, mai ta ua la le teimi le nei le tūlanga i o le fono whai tūla fono iana tau au fianga o lo whaia. E whaatala noa ai vaenga ia. Ia manisi o tūla fono mani teu teunga o tūla fono o iai. Ia mo le manuia o le tonu. Mai e whalangolango foi la se isi tau a fianga whao popo pe a umaso e fast food lima o tau a fianga le na mate le songa fua. Ia pe a whai e nisi mata upo al kovana. Ia e au mai le fono whai tūla fono. Ai mai se lava mata upo ia i pili tupe. Awa o le malosi anga e pasi ai ia so se tupe lava a se whai ngā malo ina ia whasoa i la tau e whamarsia tūla fono. E te tau lava na pasia e fono fai tu la fono tai pe lava o le pakete sa mo le fta uma na pasia ia ma avea ma tu la fono ia le foi la wa mata iulai ia o la foi la wa va no tupe o le tau sanga fal tupe lua fe lu fitu le wa mata tu ne ia iulai o le lua fe lu ono e tau watu ia uni eso tot se fulu lua fe lu fitu ia a o Amerika Samoa o ke topa so momua ia a matailan tau sanga fal tupe tau atu ia se te mas tot se fulu o tau sanga lua fe lua fitu ia o fiscal year 27 ia po tala fa tau el tupe o le lua fe lua fitu palo vaptai a takta o le mema ne foi le o uno foni mo mata mo va ia tu le tau wa fo o le tolo la wino suafa o sui fai pule a ma wa tu me fai pule e ngala tala mo te me fai pule le awai o le tau le na mai mau pe fa pele le tau wala unga tau no fai tau wala unga tatu fai pule foi tatu por mene pe au na tau afia ya mo atu ilo le fai pule o le awai ya le tu malo ya ilo ya le tu malo ya le fai pule la ele o la kwe ya mala tu foi la tatu samo o sui fai pule ya mai tono mota mota fono o sui o tu malo au fa longo la le tolo la winna te le pole fai le tu sina le fono fai tu la fono Lena tu la wina suafa o sui sei oka se mana ia.
Awai uma. Tasi ale sui fai pule te lori awai. Ia esele mane ia fuile la utiru tira whapea. Mai mau pia whapea le whai ngole ole fono al parimene a Samoa. Tō lau suafa o whai pule. Agai le whai pule lo awai. Ia olo na winga. Ilo na le tu malo. Esele mela e whai pule lo na tu malo. Esele tāu a whailea. Ale mana ia whailea e toi tino tilo ma toi bab ai. Ia langa o sui whai pule. Ia o leolo au mai tōna i tu malo e whai ma leo i tu tōna le parimene. Ia ua whai malaonga. O lesi vaenga tāua. Bena e saunua. O le amatu leo whaurulunga whai o matanga ruenga i tu tonu. O le fono whai tu la fono. Tari sa o le whisiri le au mai. Tari sa o le whisiri. Tasi na vaenga tāua. Ese foi le mane le whalongolo. O whisiri foi la kamanga inga iauko. Sorry. E pa kongo le moaunu. Ele alo al whisiri. E moni le lea al saunanga tia. E peise i o tu le lei na mai tu malosi na o whainga whate mukalasi foi o lo whaonga e Amerika Samoa. E muli tai i whainga whate mukalasi o whainga malo al malo Amerika. Ia mai e talia ngō fie tātou tangata me se lava lau whaafonga. Ia foi tua inga whainga whaavae mal whaatinonga. Awa o lea e tali sa o ale ulo le matanga luenga o le mala malama ilana matanga luenga. Ia e le whapela e wha foi lele e wha ai wha tai alunga i whainga malo e iai ia le whaatinonga le malo Samoa mais foi malo e lalo le Westminster system. Ia e te le tal tonua o le mele o le tali e le mol meo le Minster po le sui o le Minster o ni fesili e whatatau i le mtanga aluenga ma le mtanga aluenga. A whaila le Minster hoi le tolu pe wha mtanga aluenga na te vaia. Ia o lona winga o se venga mamafa foi na Minster le tau mala malama ma ia na mtanga aluenga nei. E tali e ni fesili pe o na lauli liu le talo le tupe o le malo Samoa matonu lea tutusa la tau whainga whaavai. Ia il whatinoino ngā luenga o palimene po ngā luenga o fono whaitula fono e pe on tato moli mawina. Ia o le leila o malitu malosi o whainga whaavai ho ia le malo Amerika ma le territory Amerika Samoa. Ia e matua maua teitai e lava le whaatonu ma le ulo le mta ngā luenga o lai ta whao ngā luenga tu lo wa le whaafonga le tunu. Ia maltangata o lai makua mala malama ilana paketi. Ia wai ei teimi tia. E tapena mai ai le whaatonu o le mta ngā luenga le paketi. Ai le o mala malama ai le ulo le mta ngā luenga le ona le paketi. E ta tau na tapena whaatasi le ulo le mta ngā luenga lana paketi whaatasi male ulo le matanga luenga wai ai al matanga luenga tau le matanga luenga o paketi. Ia mai o tangata lai e tolu ai tau na ngā lulue. Ia mamata i tu ina vaenga o lo iai le mana onga o lana matanga luenga tau na tu ilunga awa vaenga ai o le paketi. E peise i o le tupe whaalu ma walunga o le paketi. O le tongi o tangata whai ngā luenga. Ia o na whaasolo ai lea o tupe whaalu i polo kalama. Ia whaatasi ai ma malanga fo i whaavao malo. Ia o tau o le wila ma le vai e whaatulanga le paketi. E te taula na maati ati ma mala malama le ulo mtanga luenga ma le whaatonu po o le taitai o mtanga luenga na il paketi. Ai langa le mea fo le silingia e le fono whaitula fono ala e wa whaate ia. Ia na whailo lelo me foi lelo tautuai. Ia pe whapea mai. Ia e leo sao na whai ele whaatono o mtanga luenga o paketi lau paketi. Ai o lau paketi o nā wa ave ese le si vaenga o paketi. Io e te tau na toi whaola ma toi whapopo. Ia e peila o na o whailo atu. Ia o le tāua le nā o lea fo i whainga whaavae e whaatino ai i ngā luenga Amerika Samoa. Ia ona anga isa ola fesili la mtanga luenga ma fatinonga nga luenga ale mtanga luenga il tem la foile tas e fa pe mai fa pulem sento ia pe ala kele ka ko pa ke ki anga lisi ku malo ale le anga la wala papa ma tu malo le anga la wala
ia ele o lava ia mo li vo ia fa malam la mai na wala ia o le manei le na o le fasoa e mafai ai ona tali mana onga ma mafai ai ona fatino nisi o ngā luenga ua tau na fatino ale mafai la ona ilo tangata mea ia ia isi a fioanga i Samoa o la e fa le tonu le vai ia fa le tonu a wala ngā lue fa le tonu ia wal tele ona ele o ia ile so ta inga le pule o mtanga luenga ma le minsta le e te tau na malama ia ile mea ave ia ile fa mua moi mana ongo tatu tangata o le taua la le na o mata upu tau le paketi e te tau na tali mana ongo tatu tangata ma ave le fa mua ile mea e ono afia ile so ifua ma mau ile so ifua ia ai fetu na isi vaenga ia e fai lesi te mi lava tu faso ia ai fa lango lava i tangata ma me ave ile fa mua awa fai o le minsta po le ulo mtanga luenga e tau ia me tawaonga ia ku le ia la paketi me tawaonga ai fa to na ita longa pe fa pele o se mele ave le na fa mua ia o isi tangata ia e tau al tau tuaina tangata matutua o tinam tama itai ia o fanau ia na fo ia ave le fa mua le paketi ia o le tangata ia me tau infrastructure development ia o wala tele o wala papa ia ma vaenga e whaonga e tātou tangata e aso whaiso ia e te tau lava o na leima popo au le tiutela ia o le fono whaitu la fono e whetu na ile muni au po whele me ave ele wha mua e fua ele mana o ngau tangata ia o na whape atu le fionga le kovana ia ave le wha mua me ia e wha muli si me se i ofo lista usanga whaltupe ia ona tātou tau mwhai lea e whatino. Ona le mawhai e se malo, e o la fu malo Amerika. E le mawhai e se pāketi o se tau sanga whal tupe tasi. Ona whamalie, umamana o ngai tūlai mai tono le tunu. Mana ia. O le tō whāna i tō i ina na i tono le mauta le matua ma tau tia tō whāna iei a lulmoing. O le mana ia le whaalongo longo. Ia ai mai se fo ile pe a fa pela e fai de tala tupe a wai atu ila ma whaururunga mtanga ruenga. E tala noa le to ina, i lana tō wha, e abele tu a lalo, e a kaimi ka whalangopi e kau si i fo ilia leo ko inga inga tō mota. Ia e alo le wha koe kua lalo ngai to ina. O hani mana onga tele, poni mana onga nā lawai, e peila o tātou i tātou whono, palemene tātou i o awala, wala ngā lue, o le vai, ia o le karingaru, ai tu malo, ai ia tātou ia mukisama, o anima na onga fo ia o lo mole atu sui fai pole i tono le mota. E whalangolango lava ia le finangalo whaalio fai pule i mana onga tangata o le tu malo. E pese ia o nisi o mana onga tu ngā e tele nau mai. Ia o le whaaleleia o wala, ua silfia fo ia wala Amerika Samoa e whatu la fono le malo Amerika. Ile awala fo ile e tau e tātou ole awala fo ile kāpeta. Yo. Ia o le koi ngā awala la le nā e tau ona whātino ia awala tātou fo ile Amerika Samoa. Kai pēr ka kua wala fo ile la kui whale olonga ia pia mai sino whanga ia pia. Ia. E matua sa tapu e Amerika Samoa le awala le tau chipsio le tele na whai eisi nu itua. Ia, a ola na whale tonu le wala po wo o le toi ngā tūlanga le na. Ia, e a mai ala e whai pule na tau pule wala. Ia, e kakaua o ngā o le kako o wala i tūlanga pe o wala New Zealand, ma Amerika. Ia, o le asphalt, ia mauti noa. Ia, e so solo le ia lau ta wale ke whalungo kua le se sengau. O le awala vole e te tau le langona sa tulu tol ta wale. Ia mala wala foi ke whalongo ai e ile whale tonu ole awala. Ia whatasi e mano whanga foi ia me se ai ia mo meo o mea foi o zoning. Ia ole no whanga sa masani o na watu alfa whanga le tunu ta whele vai. Ia ua whauele whale o lista ngata ia o na suilo me ta whele vai ma ta whelunga ole awala ia mwhape mai whai pule. Ia o kako drainage system lea nga i whele nu e tauna whaile lei. Ia maisi mana onga.
e fua le me tele ai le whaasea o tangata o le tumalo. Ia mamata upo leo lo mai e tumalo. Ia e whai ngofia Amerika Samoa e le peo o tātou Samoa te le atunu Amerika Samoa. Ia e le titi lava le atunu. Ia mai whai ngofia fo na tali mana o ngai matau poe au fia tangata. Ia o lea e le vai, le ia le tūlanga sua vai, le tūlanga le paua ma le tise ma le wila. Ia ai me se isi o au nanga e masani o le whatino le malo. Ia le foi o lo le au wala se vanga na ni se o no whanga fo ie wa mau walalo wa tafe la le vai mai whanua inga ma tafe lunga le wala. Ma vaveo na afia le wala. Ia o mana onga na masani o na mai. Ia fatasi e ma le whale o whale aonga. Wa o mātou nei tia. E le peo sa moe e o ale nu e su e tupe whaila tau whale aonga. Ia au neila e fau ma le malo fale aonga se vanga nala ia fale aonga fu ie le tau e tatou ia aonga tu mauti e kalesia ia ia fale aonga e fatu pel malo Amerika Samoa e fo isi fale o fale aonga e fatu pel kalesia ia fala tonga tu mauti ia e mafai volan fa pe mai fai pule ia o to tele matua onga le fia fa popo ia lisi na isi potua onga ia pe fa se falta alo al matua onga ia o mana onga fa pena ia mai e fa mnuina ia territory Amerika Samoa ia ona le lalo le malo Amerika ia e so ni mai lava le malo Amerika il telo mana onga ia fa tinoina mon tangata ia matali vo mana onga tangata e pei fo na tali le president o Amerika ia makovana o state and territory ma lato fono fai tu la fono ia i mana ongo lato tangata. Mana ia e se le tau o le malama fo ia wai tau fo le tafa so e tilo ai le fanga yo inga ia mai fo le tulanga me se fo le tulanga lo ia le tatu mau ta fono ia ma le fatino ino fo ilanga e se fo le tau yo o mata upu te tonu ia te utu i Amerika Samoa, ia o tātou e tas. Tātou e tas. O le tūlanga wai ele tau o loa. Ia ai mai se foi ia le penisini na ia o tau, wa tasi le mata upu le ai, o lo walunga fo ia tātou Samoa. A le ada se tūlanga lo ia le tau o loa ia tātou ina i Amerika Samoa, ai mai se le penisini. O lo te a foi te tonu le maota, pe a o na tau a fia le tātou fono fai tūla fono. Le mea moni laval na tia. A fai lava ia ile fai pule porcentoa e tele le whaasea o tangata fo ia i tau o loa po o loa fo ia ua umalo na teim whaatulanga ina o expire ia o le tau o le pensini e au mai lava whaamata upu tono o le fono fai tula fono ia o le mana ia le na o le whaatulanga ina o le fono fai tula fono Amerika Samoa ia ona o le mulmultai i whainga whaavai o le fono fai tula fono Amerika po la to Congress. A whaapea e maualunga le tau o le oloa i el tangata e whaasea. E a mai sao le sui o le official lawyer sidi. La i le official e tau o le Consumer Affairs Bureau. Ona mai le o tangata nei ia o loa fo ia o expire. E a mai le pule o le vaenga o le soifua malolo ina. Ia. E a mai sao a ma fesilingia ia ona olo leo tangata nei e whaatino ngā ruenga i le teimi lava le nā. Ia mai toi follow up la. Ia ma toi vala au wina e to ina o le senate po ali i matamai tai o le fono faitula fono le mautosui. E toi au mai tangata nei toi siaki pe o a mai le taunu unga o. O ngā ruenga lo whaatino. Ma le mea fona leo na tā uai i Amerika ma na territory mastete. Ia le mele o le public opinion. Ia po le whaasea o tangata. O isi kai misa moa whaasea i tangata e pe whita whai pule. Ia maulo mata ngā luenga. Ia ai te tau ana mana tua lelei. O whai pule o ulo mata ngā luenga. O tangata whai ngā luenga mo tangata o le atunu. Ia a whaasea na le atunu. E te taua o Natalia le whaasea masa ili ma fo le whaafitau. Ai leo le whaasea ai fia whaali e le stangata. Ia. Na te ia le ua fia misa fua. Ia ai ele mawhai o nei loa umal malo manaonga. Se vanga nai whaasea tangata.
ia mai o le whaasea la tangata ma le awala o loa mai e foi o lātou langona e te tau na sila le iai ia tangata whai ngā ruenga le malo o tai o whai ngā ruenga o whai pule ina ia mautinoa o lai te tali le mana o ngā lai mai ai leo lo whaasea foi o e ia le whaasea tangata e si le lo walu ko whale o e koe kai ia se mga ngā ruenga le malo Ioi. Ia polo, ia lo polo walu te wha maa vai lo to whai pule pia whai le whai lo tiu te le whaasea mai tangata. Ia, a wal tangata ia alu ngā luenga whapena. Ia o tangata e maasani le tali mana o ngā tangata. Mai e loa tangata. E moni le mea le ke, le te whaasoa tuai. Ia, mai o le tāua whai la nao, le whai whainga whaavai le mato whono whai tūla whono. E whaasea tangata e o lātou whai pule, o na atu leo whai pule, ua awele mata upu i tonu ma whaatala noa, ia ua wala au tangata e o mai, e le malusi le matou whono whai tūla whono, tia vane le whaafonga le tonu, e sa pina ai oi, e a watu ai lo tusi voi le e te e fio mai ai le iloilonga le la whai, a wā e le a fio mai, ia o na tālsanga loa lea, e whaangai oi le malo si voi le pu e mai ai oi te sau e iyo e oi ea a wā foi o oi o le tangata lulo le tanga luenga o le tangata foi lea e a mai el ko vana lu to finga ai pasia pe confirm me le fono fai tu la fono e ai la le malo si o le fono fai tu la fono i le malo si e tau le oversight authority e ma fai e una fisilingia oi ea o le me le kupu lau i lau matanga luenga o le me wala inga fai ma peso o ka ko wila tato pao o le me wala una le suat sua vai fele no ia e ke fiu e fau o pepelo e to e sua tua o e pe a fai le fo o fa fita uli le nai se te mi vape mai o le mafuanga foi la nai le ona fai te ulo matanga luenga e fa kingo la ko nga luenga na to fia matotongi e lato e fa tino e oi ia mai le te taula o na tawhao se ulo se mtanga luanga lana ngā luanga lai whai. Ia, ai lo ai ke le mawhai a wha maa vai, o lai te le tangata ngā vai o mai whaatino ngā luanga. Ia, ai le o le mai o alofanga vo, ia le fufo se whaafitau li te lo alofanga. Ioi. E mawana ia o tau le toi ngā me whanga le alo rua si ia ea o ia kau olo alisi whalo oloa. Pe o le mea lai tupi a tātou yo. E iai whale o loa whapena, ia le kai sao le matou vaenga o le soifua malolo ina. Ma le matou vaenga o le Consumer Affairs Bureau. Ia, o tangata na e wheoa ia i teimi umai siaki tau o loa, siaki o loa o whale tonu. Ia, o vai aso le na tea sa o vai atua i se tasi o whale o loa. Ia, wa ave umatulo wapusa moa fo ia ile no foanga e whaatama ia i lapis. Ia, tulo whaafonga le tonu. Ia ona wei ia fianga. Ia mai e ia lava lau fai o loa e wha maoni. I vaenga ia. Ia e foi lau fai o loa e le wha maoni. Ia mai te tau lava la ona va ai vaenga ia. Ia mautinoa. O le saunga le mu o le tunu. O le fuata walunga le na o le auaunanga le tunu. I so si tangata o le tunu. O le teimi lava la ua compromise ai le saunga le mu o le tangata. Ia ua telele o mo la wala se tu lo e no afai nel pa o ta vale malave tangata vai o compromise le safety o tangata ia e te taula na fai se fofuanga ma le taua fo le na o tangata ia fai mai so ka fai kakala ia au tangata sili na na taua lo tel tonunga ai wa tangata na le lo ke lo me ia tu matau ia lato fai pule. O na fai ele o sai di linga fai pule ina ia tau fil fa fitau li pe for fa fitau li. Ina ia mafai o na fatino la uaunanga. Mo le soifua manui au tangata. Ai leo mea foi lele o le fatalinga tuli au le tangata se longa e umai le soifua o le tangata. Ia whakua longa le ua fai se fuafuanga. Ia ai o maloa ia fatem kalasi. O le sio mango Amerika Samoa pe o Samoa. E le ngata o tātou o tangata keusiano. O tātou o tangata Samoa. Ai ai mea i loa ea whaina. Il soifu o lis tangata ia ua unanga le malo e leo atotoa. Whai lo tiute. Tala no e leo whai pule. Whai le tiute o le whai pule a mai ele mata upu le whai tū la fono.
Tia o lesil na mea o ta fa sol plokalama au fa longo nei le fono fai tu la fono Samoa te fa no ai te lo temi a wa fo ye tau fa tu lo se mata po ya fi ele stanga ta saulo male atom ful lele o nga kala ngoa le me fo le e fa le tau tu ai a wa titi ai la va no ya mai e mata po ya o ngai tangata ia ai no fo le leima mai sila le fono fai tu la fono Amrik Samoa e te le whaalongo ai se mea whapena e tau tua e tala noa i mata upo e whale le ei la tonu. Ai au whaalongo longo la e whono whai tūla whono sa mo tūlo ua le fionga i le whonga whtalai. Ai a whai o whaafonga mai whai pule. Ia o la ule atu a lalo. E oi, whaasoa le mata upu e manui ai lo i tū malo. Ia whaasoa ia le whai le whola sanga. E au mai ai ia nisi o mea e le ai tangata o le tonu. Ia, ai leo le kau mawhai au le whai o le kau kuwai. Vo le leo le tapipi e le anga po le whaasia le anga po le whai ngā vai. E le ai ama stato mea o ngā e maua le ngā koe ngā kalangoa. Manga ia. E oi, ai te tau a whai o whaafonga mai a whionga i whai pule. Ia, o lau le nātu a lalo. E oi, ta oto ia le wha pati ma wha vaenga wha upwhai. Ia, ai whaasoa i le tali tonunga. O le whaasoa le manui ai lo i tū malo. Pe whai la il malo, pe le ai il whaasoa so ino al package. Ia, ala wa ave le whaasoa. Mōna i o tātou tangata. Ma ia kele ar ka whaasoa ngi kai au so ia ngā ua wawel tātaimi. E se lo, wako ole maa ia kele lau whalongo longo i tala noa to i ina Amrik Samoa i tono le whono whaitu la whono. O ngā fuila lewa e maua maua mai ai, doktor le tūlanga pe ona iai. E whaasoa mo le manuia. E lei se mea sa o se tautu wai. E ai ma se mea pe a mea o le wā malea, tu lau wale whaafonga mai o suia whaipule i tu malo te tasi i tono le tatu palimene. Alunga la te tala fui le se le mana i o le tūlai mai au, lea to ina, tūlai mai, o whailanga, ngā wha le manatu o le suia whaipule i tono le fono whaitula fono Amrik Samoa, e se le mangi whalongongo. A le mangi fui le whako inga le to ina nei e ta ia le fono. Le manga ia ka whalongolo, whaafesa ngā ilo maurulu o mtanga luenga, so le alu lo kingia. O le tasi na vaenga taua. Ona o le tātaimi wa, tūlai mai le tātaimi i nisi vaenga le tapukalami. O mana i te le tawhasola ni tae, o te lea nei vaenga lo whawhiri ai. Ia, la whatu lo muenga. O le tāua fo i lea o le tawhasoa. A tōne mwa nisi manatu, manisi langona le lei, ia aua le tātou fo i palimene i Samoa. Ia ma, suia whaipula i tu malo te tasi, nisi whaenga te whiasau no iei, ma whawata po kalame, ma nganga whalalo, nunwang? Ia, tia whafta ia, e lo whatu lava o no le teimi. Ia, e pei on ta whasoa i le telefoi o ta plokalama. Ia, e ungo fiaso se teimi e finangano i e whasoa ai. Ia, e te tala lava le avanoa. Ai o le tāua o le whasoa. E tātou te wawa ai i tua ngā whainga whawai o whainga malo o lai ai tū malosi. O strength i po advantage e mawhai ai o na whau ai whainga whawai. Ina ia wha mausali ai ia au wala e lima teitei nei whainga malo. Ma teitei nei ia whono whaitula whono ma ngā luenga whapāni mene. O le fuatanga e fua ai ngā luenga umalawa le malo. Ia manuia tangata. Ia saunga le mū tangata. Ia fi le mū le tunu. A whaila e le au sia le melena o lona winga. E le umawhai e le whainga malo le aso po le government of the day. O na whaatino o nanga na. Ai e tā uala i tangata whainga luenga umalawa le malo. Ia whapea fo i la tolo whainga luenga i company tu maoti. Ia tautua nāle o nanga mal tautuanga e whai mo nei o tātou tangata. A wao nei o tātou tangata. Ia e tua iei le malo i te miuma. E tua fo iei pisi nisi ma whala putonga tu maoti. E wal mea moni. A le eini tangata. E le mawhai o na tāwili le whai ngā malo. E le mawhai o na tāwili le kālesia. E le mawhai foi o na malu ia puipuinga o sau whai ngā nuu. Ia pēa le eini tangata soifua. O lona winga, so se vaenga lava i tautua i tangata soifua. Ia laua lunga i lo finangalo. O le tangata soifua e tāua. Ia, ai whaftei tele tia mo le avanoa. Ia, se teimi foi o i luma e whaso ai.
ia au ngofia lava ia lo tangata fatau va ia e fatinoina mfamtala tele o mataupu ia mai se lava ia tautoina o tatu tunu ia mai ia te au ia Amerika Samoa ia manuia o tatu territory ia mai se foil fam na tuina o le aso le fua a manua i le aso a tai au o iu lai aso sfuluono ia a vea le aso malolo a tai au ia Amerika Samoa se aso Fiafia ia vea foi o se aso manuia le fam na tuina ia o le fua a Amerika i Amerika Samoa Paul manua tele ia anga le foi le li lo to soifua ia manuia ma fataunuina lo to fa moi le aso tai au ia ai manuia tele ia le tatou wafia tia ia pa mangalo foi se famtalanga o le tau tamali ia anga le pulenga o tatou le tio Samoa me se lo sunga lo fa foina ia ai me se fa fonga ngal tatou tunu ia soifoia mai manuia Whaftai di whaasoa, manino le telo vaenga, ai mai se foi le tūlanga lo whangasolo ai le fono whaitu la fono i te tonu o Amerika Samoa. Ma le wha moe, o la tue mo le ta whaasoa le vasa fau le lofo le atua, ia manu te le ina o whaiva lo filima le iaso lo moenga, au sunga le fo mai, so i fo mai manuia. Ia, so i fo ia. Le na ua whaasoa manino mai le sunga le fo mai mo tātou le nei fo i antai au, i lunga le tātou pokalame, ia pe ona iai le o totonga o le tautuba le uranga mo tātou i le nei fo i vai aso. Ua mawhai o na aura tula polo kalame le leimo o i aso taitasi ona o le langolango malosi e le whale maliu a se alo le atunuu o ese tātupu Funeral Directors i Manukau City. O le ese tātupu Funeral Directors o se whale maliu Samoa o le tali foilea o taimi whengata ona o le malanga al maliu maleoti e mawhai foi o na latu awina atu ma awina mai tino maliu o e pele mai so o se atu nuo lalolangi wala auno le ese tātupu Funeral Directors i le lua no lua tolu fitu lua no lua tolu fitu pea fiuane ele se fulu male balu Norman Spencer Drive in Manukau City. Ta lofa lava o te roa. O le tala fiafia, ua whaiti te nei tausanga mai leono sa fulu 5 tausanga le matua o le soifua, ua whaatinu nai polo kalame o siaki ma wha ata o le kanesa o tau whale. E le esenga le winga tele te whaia, e au lia lo le 5 po le 5 tausanga le matua o lo soifua, o le alafo fua atu i lau pusa meli, ia le pusa mo suenga ma wha ata o tau whale, ma wha manu i atu lo waso whanau. Ai o le vaenga le leiai, o le a maua fua pusa ma mea whainga luenga, o le whaatinu ina o ia wha ata ma suenga e ta ilua tausanga ma lafu atu. Se ia o lava ina i e au lia le fitas 5 tausanga le matua o lo soifua. A vave iloa, ma maua a unga o le kanesa i le amatanga, e suenga ma wha ata o tau whale, e ma whai o na tonga fitia ma le manuia. E le aise te tonu, e vave ma whai ngofie, o suenga ma wha ata o tau whale, e ma whai o na whaasao i nai ola. A maua lola pusa, whai loa. Le tamaitai o Agnes Towers mua o le atau tua mu oi. O valu se lau fitu i vaiva o le tali o lo faa moe moe. Le Friendly Loans mo nono ngā tupe, tuatusi, lua fitu di, Waiparera Avenue, Henderson. O mo mia ni ngaluenga whai i lo whali. O le living space o lau company if so soani i le whale leo mao te malawa. Amana o mia se papui pui, carport, canopy, pe wha faulau heat pump, whaisau deck, whaka peta lo whale. Whaapso ta i mai i le living space. Whaia 4 quotes, mau le sosoani i le finance e le aise deposit. Vili mai loa le living space i le o valu se lau, 5 whaono, wha valu wha. O valu se lau, 5 whaono, wha valu wha. Le Shine Dental, susu mai i le latau whalefou. O te le ma matango fie, il whaia fuale siaki au oloa, whaapele ni whawhampi e tasi. Moe wale stala mai o fau mai i le Shine Dental, i le nau le 5 se lau i vaiva tāla. Whaia 4 quotes mo le wins ma le ACC, patasi ai ma le whai fua o tong fitinga, moe sfulu walu tau sanganga i lalo. Le Shine Dental, hawhia mai loa i le 5 Great South Road Manukau. Telefoni lua fitu ono whawha, lua fitu ono whawha. Shine Dental, your smile, our passion. E ia inga whapito.
Usi mai alau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. O te whatalo whelo tātu o tunu o whero ai fo ele nei o sa fau. Usi mai alau whaafonga. Wa au mai le wha ai unga le whaamsinonga māwalunga na su eina mōrianga o le wha le mi ngao lea i le whaamsinonga. Po le contempt of God. Lea sa tua i ai le fasa furu ma le valu o tangata palota. O le tu malo palota o fale ali li tasi. Ina ua lato le usi taa i le polo inga e tula i ai e mōni mau. Hau su eina le tangita u palota mai lea i tu malo. I le alfa inga e fasa furu ma le valu na mōria. O le toa lua sifuru ma le ono i lato ua wha maonia mōrianga. Ma ua whaasara tupe. E toa sifuru ma le fitu ua polo ina. E to tongi le 5 se lautala. A e to valu e to tongi le sala e 2 se lautala. Ma e te tau ono o atu i le tau se fulu ma le lua. O le awa uri o le asolulu, le aso se fulu lua o le masina fau au kuso. Ua maea ono to tongi. I le ofise o wha masinonga alatu sa le tupe. E to tasi mai le au wha inga o se tina. Ua wha maoni a fo ilo na mōrianga. Peitai, ua le whaia iai se wha asalanga. Ono o tūlanga lo a fiailo na soifua maloloina i ngase ngase o le tino. Ia i la tau o sala tupe le 5 se lautala. Wao fiai se tamali i sa avea. Ma sui fai pule o le tu malo i se paia inga ubutua nai ale pale mene. E to lua se furu i la tau sa molia. Wa le wha maonia morianga. E na al fast furu ma leono tangata sa mawhai o na su aina o la tau morianga. Ma whaia i aide wha ai unga. Ai o leisi to lua, e mau ai le fast furu valu sa tua ia. O leisi ua maliu, a le tasi, e le maua alona tusi sa mania. O tau urumanga o suenga al whaam sinonga sa mori mauina ai le tere o whaam talanga. Anisi sa moria, e to lua li tangata na whaero atu ia i latou. Ia to e foi, ua leo o se whaam sinonga, le mafua anga e le i awa i atua i a mori mau. O ia tangata e to lua, e le iau fia ia i latou sa moria. Ma ua whai ai le polo inga al whaam sinonga i le na whaai unga, e tu ina atu i le ofisio le lo ia siri ia tau le lea, mo le whaia i ai o ni morianga sori tu la fono. Ma ia tu ina atu i se ofisio lo ia tu maoti, e fina wina ia morianga i le whaam sinonga po se private prosecution, a e le whaia i le ofisio le lo ia siri. O le mai ona su eino lea mata upu tau whaam sinonga, wa wha mawinai o se mata upu mua lea, ua tangofia le wha sinonga maua lunga ua pito to tele ai nisi ua moria, i le soli tu la fono le wha lemi ngao, i le wha sinonga. Ua wha mawinai fo i le maua ai e le ofisa o wha sinonga, o se au whainga, e se furu afe ma le se lauta la, mai se la tupe uma o le atutongi. O whawhita uri o loto tupu le loto i whale o nisio i tūtino tau tā longa i Samoa, ma vai manu ai tā penanga au masi au tātu o tino, o te tau na whaamuta. Ai tau la i le ati na e o so se tā longa i le tūlanga e manu i ai alo ma whana o le tino. Ai maise o le malo ma le tāpua i ngā Samoa. O le au te lenga leo le finangalo le te tai o le malo, le fionga i le pā le mia i le na saunoanga, i le sau ninga na tufai me alo whatupe po taui, mo tangata tā alo, whapea au tā alo na whaamanu i ina i pine auro, i tā longa le Pasifika sa whaia i Solomona, i le tausanga i lua whenua tolu. Whapea tā longa whaavau malo i le pii, ma tā longa si ua mea mamafa, a le lorangi, lea na whaia le tausanga nei. O le saunoanga fo i lea na mamori ei ma upu whaala ei au, i le au masia le atunu i tā longa malo le tau pulenga, lea le a whaia le vai asa fau i Skotilani i Peretania. O tā longa o se whaamoe ua matua tapue e le tātou malo i le taimi nei. Ma e leo tu tamo whaatumutumu 5 le tātou malo i le atina ina o tā longa. O no fo inga le nei, ua matua ave atoa le whaalamolongo manga le malo e langolango tūlanga tau tā longa. Ua mai au na whaatuina le mtanga alue ngā toa wa iairo na minista whapitoa o tā longa
ma le Fiafia o tangata le iei le tofai a siwa muli Minista lango ya fiu ya ole e atu le fio mai le tato fatum sili ya male lango mai le tofa asiata o fa moi ya tato va ai i le la sanga fo mo le lumana wata pena le mtanga le ngota longa e matua fa malo sia le vafa fe ngai ai ole malo matalo ma umma le tunu tato sesno ma ua matua sauni le malo e va ili le me o lo tupu ai le toa ma fa le tonu ta longa le tunu e le to na ma se laina taimi nei talonga o se tasi o fa lango manga a le lei lor tam titi ma fa atu anga ilo le tu langa ne avele si la sanga ta ua le bol fa ngaina o taleni to mai na me umma ona ye tel to nunga ta to malo o ina lo ta otto ai le si lumana i manuia o ta to watu mai le to ye ni excuses ele to yai foi ni mene i le tatu wo pensa no le sunga fa fe ngai ia marili ia wo pau o me wo ngata ni fai ele tau na tatu te tara no fa pena ai se o le o tatu va ai i mo federation e ta pena male atu to wala ba taimi o le tatu titi ba lele mo ta fao pe o malanga fa pe wala pa na ngai le ni vai me i fe o so o tato malanga masi ai mai le taimi nei fu va ai ai o me i o tato vai ai tate mau le manu malo pe ata pena le ia ta alo le tunu dan me muri nei le tato vai o masi mare la lo langi si singa me mamafa si mare la lo langi o piinga o masi mai la lo langi o isi to ingata longa nei le te vai to nei le vun tata la ne po nei en fai nei tala nei wa mata na mo mai tato pine fusuanga sa fai ngata na tau vai ai sa tere to we misa e tau fo atu tato la kapiuni la mele tu misa e voi tau fo atu le tele isi tato ta longa le tau fai tutu mai tu tonu le mere nei o le mau se tasi le mau se felfoninga le mau se tu fatasi enta to o male pelepe ya le a oi pito isili na tinga ta po inga le tunu wa solente ni ama oi ma fi Australia saini le lo se la lima sul milion Australia e fa le lei ai liki la capi liki Samoa o mea ia ta tote manaumia o fua ia ta tote manaumia a tote lole mena leina ma fua ona ioe Australia e saini Samoa le vose lau lima skulu miliona le tote lole mena ona ta tau le tu langa lua le lalo langi le la capi liki ona Samoa le na tu lua ile la lolangi ile taimi nei ile na kapiriki wala fu va ai ole message na mai na mo federation no Samoa wala va le taimi ole fai nai la va le taimi ole o ta mate wala va le taimi na o power me itato awai wala va ale ma atu mo fiu ile fa signing or fe ngai le o se la ngona fa ngai tia ya tau tai el malo aisea walava le ngaluenga nata pena tamata alo umma Samoa la kapiliki e tu waile ngo Samoa i lungo fa fa nuo Samoa male lolang e fa pea le ta alo atama Samoa ile liki le lolang e le la loi fo le lima sul pasene tangata best player le lalolangi ile liki tama fa na wa Samoa ele la wa mai nele me
tupe tele. Ula nuinga le taun tato i lalo le onas 4.4 miliona Australia. Le tupe e a mai e tivelo paliriki. Lala le mea tato la faine. Tauna mai le tupe le a puti le lei. Va ai le lei. Fa au ngā le lei. Distribute fa le lei. Ina ia toi maua nisi tama le lei o le liki le lumanai. Tamaiti nei e ave o lato mafofo ia luai ma Jerome ia ma wai mai stamata au. Le fionga i le pāle mia, sunga la auri le mali atoa le ua tea polata i vafosi. O whai longa tupe ua tau awe i la tau sa maua pine aulo i ta longa le Pasifika, i le tau sanga lua whelua tonu. Whapea tā alonga o le pii ma le si ua mea mamafa le rorangi le tausanga nei. E lua hawhe tā la mō le tangata e tō tasi, ai tasi le hawhe tā la mō le whaia onga. O au tā alo sa maua le pine aulo e wha hawhe tā la le tau i tupe. Ma o se tufa tufanga, wa wha alu ai le tino i tupe se lau iwa se furu hawhe tā la, na tu ina atu le malo mō lea wha moe moe. Ua fia tausanga ua tele tauvanga, ia e meise tālonga e leo tu lafua ia tātou malo tutu yatu sesna. So se tauvanga whaavār malo lava e masi ia se awa Samoa. O loo tali per tātou malo. Mai e le whaititia e le nganga al whaaftai. Mai tālonga o le Pasifika, o le Olimpeka, sa ilinga Sampini o le tulangi o Oceania. O tālonga o malo tau pulenga, ia o leo tō e se anga. O na malanga leo tātou au i Glasgow, ia o leo fōi e lango malosi tātou malo, ia wale tāpina inga. O tātou au mo Glasgow Commonwealth Games 2026. Se vaenga le saunoanga mai le Palestine o whalaptonga o tālonga Samoa le Cessnock, le fionga tu au Pepe Jerry Warwick, i le tupa tuwaina o tau i tupe mo tamawhana wa le atunu uma au sa manu malo i pine aulo. I tālonga le Pasifika i saute le lua whenua tolu, whapea i tālonga whaavao malo i le pii, ma le si ua me mamafa, lea na whaia i le tausanga nei lua whenua ono. O le whaaiunga o le vai aso nei u wha moe moe amatari ni tālonga se tolu, i le tāmilusanga o le tālonga neti polo, e wheiloa i eile au malosi e tamaitai mai au Satalia, le Australia Pathways, ma le au neti polo tamaitai Samoa le tifo i moana. O se taamiru sanga le a vea maava noa le lei, e whiri eise au le tifo i moana e sauni, i le taamiru sanga sa idi ava noa atunu o le Oceania, e sa idi eini au neti polo e tau sini o, i le taamiru sanga o le ipo le rorangi e whaia le tau sanga fou, e tali malo aile atunu o Tonga. O tālonga le whaingo le vai aso le vao le tifai moana ma le Australia Pathways, o le awhia lea le whare taalo le multi-purpose gym i tuana i mato. O le amatanga o le vai aso na whaafelo i eile au masi i mai au Satalia, i se awa le whelo inga na whaia lea le Mount Samoa, o le pulenga o tangata tāwhawhau mai whafo. O le uwatoe a whele ati nae o le tālonga la kapiro tātu o tinuu, i le langolango malosi e le kompania le Vodafone Samoa. E pe o le toe saini ai le marianga le vao le pulenga o lea au nanga tau telefoni, ma wheso ta inga whaona po nei, ma le pulenga o le lakapi Samoa. E sidi e le ono tau sanga le langolango le Vodafone Samoa i le ati na eina, o lea ta alonga ma le wha moe moe. O le a wheso swani ai le una i o alo ma whanau o le atinuu, e si itia le ta alonga se tūlanga maua lunga ma le lei. Wa ave ai whaafitai le ofisa sidi o le lakapi Samoa, whapea le pulenga i le company, o nei le o tuua pea le langolango atu ma ngā lulu e whatasi. O le toi ave le langolango le company le lakapi Samoa, o se teimi ua tāle whea ngai ua whaatino ai, a o te pena le tātou manu Samoa, i le tāmiru sanga o le ipo le rolangi i le tausanga fau. Tala i o le whaatawhiti o le ngā ruenga o le nei vai aso, soifu. Pui pui lau a inga i le tau malulu. Au e te whaatali. Whaatonu nei loa lau tui ar fulu. A whai ngono li mau tau sanga pe o vatu. Pe maua o e singa se tū mau. Mai tanga. Po o maua foiso o alo i singa se tau mānawa. E ma whai o na whai a fua lau tui ar fulu. Tanga iane i le upenga te whai langi. Book myvaccine.health.nz. E vave tui whai ngō fie. Mō whapesili manisi whamtalanga. Really maile vaccination helpline. O valu se lau
lua valu lua iwa lua ono, o valu selau, lua valu lua iwa lua ono, po o le fono, o valu selau, tolu ono ono, ono wha valu, o valu selau, tolu ono ono, ono wha valu. E siri le poipuia na ilo le tonga fitia. Whai nei lola utu iar fulu. Ta lofa lava, o le si ufofonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. A e fia I loa pe ono lo fia lo fale I lo lunga. Si aki lo fanua I le Auckland Flood Viewer a le Auckland Council. I lunga o upenga ta whailangi. Si aki lo toa tusi pe le ono a fia ngō fia lo mau ta I lo lunga. Talanoa I lo ainga I me whai pe ama mafa ti munga. Wha ama mama te wo tu ama ota. Tātou te le pōlea le tau. Ai mawhai una tātou sa uni mo fisuia I ngō winga le tau. O lo sa onga le mu I taimi o lo longa mamafa. O lo o yo lava lima. E ai se isi o le tau ainga e whaapea sona leo. Pe whaapea foi. Whaamata e avea le tale I ma le tale maasani e tau fia I lātou mai le whai o lātou mea maasani ai. E ta tau na lātou e whai suenga o le tale a ngā I le coughtest.co.nz. Pai le suenga o le tale ma whai loa I fō mai coughtest.co.nz e le ai se tatongi. Whala au talawai e iai tūlanga la matia ma tūlanga le lei o whala au. GlaxoSmithKline, New Zealand Limited, Auckland. Au kilani I saute, o sa ili se Samoa oe malo ai, o le Enterprise Motor Group manukau o lau fale ta vale wha moe moe. I tele ta vale matango fie filfili mai ai, tele le fisosoani o lau whai ngā luenga mo oe, mo se ta vale talafia ngai, su mai I le 5 Grey South Road I nei manukau. Asias fo I le upenga ta whailangi enterprisecars.co.nz, pe wala au mai I le oval selau, 5 Enterprise Motor Group manukau, sa ili, filifili, ma ave loa lau tāwani. Ta lofa Samoa. O le whapito o le Best Bargains New Zealand Winter Mega Sale ua a mata I le taimi nei. O fi whātau sau telefoni fo. O lo maua le iPhone ma le Samsung lata mai. A wata mai le na o le lua 5 tā laid vai aso. Ai ala se tino fo lazy boy. I le na o le lua 4 tā laid vai aso. Ma wae. Wa siria ma le lua 5 tau sanga le tau tua a le Best Bargains. Te tala fitu aso. Vili mai loa I le o valu selau lua iwa toluiva. O valu selau lua iwa toluiva. Pe te mai ana I le Facebook page a le Best Bargains. E iaia inga whapitoa. Sunga, o whenga whākau elo ka wale fō maunga Max Ila. Se inga uka amilo I au kilani. Mo koe fōi mai lawa I o tara I le Tire World and Auto Limited. Lea mau aiso skoi ngā mag ma pa uka wale. A ole me piko sidi. E ngā le lua 5 ka lalwa yaso le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te mauai ta wale ma pa utau ngō fia ia New Zealand antoa. Mo fo I se ti mag wheels mo so se tu ainga ta wale ma le telo isi au onanga. Warren Up Fitness I le na ole se fulu tala pia I wha I lo ieina e wha afafonga le Radio Samoa I nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walau lo le Tire World and Auto Limited I le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. Luas fultasi minuto le o tene le tula se football le lua se tatu tali mai le tatu tala le tau. Ile le foi o le vai nga mo tatu tala le tau le nei yaso. Pe ona fa mawino le fisa vai tau. Le sola sa football le ono nei you lai. Mai le fisa vai tau lo tu ma pe winga langi le le o le tau. Mai le tai au se pa ia mai le nei o le fa sola foi le Fiafi. E vanga nasi te le pona nei o le atu uai nai ti monga. Se fulu ma le fitu tike rio lo iai le mafana mo tatou. Le malu lua tatou le so se fulu tike rio lo iai. As falele le aso tau se fulu le ono la se mai le mafana mo tatou. Tali mai lo na malu lu se fulu ma le tasi tike rio. Ole aso tonai ole ala poto mai le sau ole la ole alangi le winga le tau le aso tonai ai ole malulu fa mawina elo fisa vai tau mo le aso tonai e se furma le tasi ke rio la ia le malulu se balona ma fan se furma le ono o se vai ngana tatu tala le tau le nei foi oli ia le mafuta mai le tatu wa tino ina wa lua se furma minuto che nei ia le tu la se furma le lua Wale mawale au nang walto tua le sunga toksia mo tanto le yaso. Ai wone ngale atu e vala wane ile telefoni. Olu tasi fa fi tu ono rima fatasi. Olu tasi fa fi tu ono rima fatasi. E te mo yele tua male au nanga ale sunga le au ya toksia.
Ole tu atusi te savalvari atu iai ole lua se lau Cavendish Drive na imanu kau. Pafsanga i tonu lava male tatu McDonald. Tele tatu ta vale tono tatu lo toai fai lau filifilinga. Ai alu watu fo ila iele ta vale te mana ai alo i tono lo toa fesiri sa o ya tongsia. Pai sa o ya stongi. Tongi sia o feo te mo wale ta vale le tango lo tongi sia sa ili mali ta vale na ya oi. Te watu tasi telefoni ya tongsia ole olu tasi fa fi tuono nimba fatasi. Olu tasi fa fi tuono nimba fatasi. Toi fasa la wino tatu tala bai sa mo pe ona yele ne ya uli. La mfanto ya winati ante oi. Ile afia na ne pa tali tu la fit tu le afia fi. Mo wole le si fa ponga ile aso ta tali tu la valu. E lungo po klama le malu le tai au. Te wolongo fo le tu le fionga ngal mana tip au tanga vaya. Mo ta te le ne vaya so. Pamalo tu le mamalo le tatu wa tu na wa ngatu. I malo longa mtoba ftanga vai ai ngole ne yauli. Ola tolo mafuta tu te tono freinga. Niso le anto le mo ni malo longa. Ono le pisi telo latu ngaluenga i farfenga luenga tiktasi. Pamalo tu le tatu tua. Lato uma foi lo mafuta vai lunga le tele. Pamalo ti ante ole ave. Ai le lo saunga le mo fa uta le lo sai lunga le wala. Mata le so se vaenga so se mangala. Ya matilo foi por ale sa fatu ngaina. Ole na awala lo ai. Aua nei tulia lo sao. Aua nei tulia lo sao lunga le wala. Ole tu alalo ana tatu pokalame. Aua nei tulia lo sao. Ai e tama faia ia sefe mai oi fa rabe tupu lunga le wala. Lua sul family da tele tula se forma le lua. Pa vivianga si fifiloi mo tato. Patalo fatu lo si antango vayese, brother. Wala unang mal tau le Island Side Barbecue. Alo fatu ya te mal fatua. Tapi natu tatu fa engal tatu free market Henderson la Fiafia nei. Lua se forma le 5 minutos tele tula se forma le lua le ulo le aso tofi. Fata sin perma oi leta usala oh fuling e piselo sa tutasi leo wasa salamai maua matalasi se utele malie ilotina ile time ya mafuta ile taulanga fai mayo ya au olo mativa ewa maima wai oi lana tama yeah fusi mai oi ele fangalo ya oi tatalo pelo atua toe fa atasia le mafutanga wana oe watasia ila ufilifilinga etuma upea ele fa aluaina fusi mai oi lewo
Luas futbol bida challenge Julai se futbol lua. Papi piang fa no file mo ile ne yauli. Pa malo jola nga se blau kuka. La jolo fiang ngai mlanga singo top of tanga jono fra inga SS. Ai ala kuka jono le fale. La se kuka manongi. La se ngasi senga mangai. Fitau i mali tau malulu le o ile ne yaso. Pabalo te foi la nga se pula kuka jono fremai. La jolo nga lulu le kuka inga fo tau maftanga awana i mai. E se le manga yo lo kalu fremai. E lo kalu fremai foi le makua i fu ale le me ai. Fu ale le me ai. O le winga la utala foi le o le mana ia o le taimi. O le taimi e batu ai lau iputi o le taiao, o le taimi te ai e le ulu, o le taimi te tau sami e fo i le afiafi. O le taimi whaatulanga ina. Lono winga, e se le mana ia. Lono winga, tā ua le taimi. Ia, mau mea ai loala. Mau mea ai. Fua le lei au mea ai e te ai ai. O tonu o le whare mai, fua le lei. O ka vai fo ilai mo le polisi e vaku makua o onga. Ia mangkua polisi ale sumari e kere. Ia pole alo ue fia tau sami e pole alo tali fia ai e ke ai a. Kasi le toast. Kasi le toast. Vaku le marka ma ipu fo ilai vaku ai male polisi. Ia vaku masinga fasi paka. Ia masinga u ipu kofi. Ngau malola ia leo. E lei se fa pe au ma famile so ko ko asu mai. E fu ale lei ala mea ai. Fa malo to ila unga sese ngai ma ngai ya. O ila tolo unga fa male fa tino ina le fo tulanga male bae ngai tono fra mai. Anga fa apela tatu tio mai tu tatu ainga. Ka ko mi ngoi malo tu tatu ainga ko fa kingo ila le mede fa tono fra mai. I le taimi ai e ngata le lima po le ono le afiafi. Ngata ina le tau maftanga le ainga le afiafi. Ole fua e fua i tatu mea ai. O fua le fua e fua i tatu mea ai. Kai mi fo ilea e vakulau mea ai le taiao. Fata inga le vatulau iputi o le taiao. Kasi lau ipu kofi. Kasi lau toast le taiao. Fai masinga o polesi e vakusin kama i ipu. Fo ilea kama asu oka fo i e lo le ipu pou fo ilea. Kama mai pingi ipu oka fo ilea le asu kwai. Aka. Pau anga le mea ai te tau sami le taiao. Lava ngā malu le taiao. O le uli. Ko alu aku kama fo ilea kari mai alu aku se fasi karo. Era kungora sangwisi. Mangkua la sangwisi la orfan mai. Ia ole o falau e lua. Ai koe kipi lua. Pile tapo lua. Alai kasien falau. Kasien sangwisi. Koe kule ia koe masinga ipu kofe. Alu aku ai male ale ko alu aku le polisi e waisinga supo e kau mori ai fuanga mea ai e tala no i ai le soi fu malolo ina farma o lola le afiafi mo singa la tu le mea ile afiafi la ku posime le ongo o le lima afa le lima ala ko lola singa fas pakeka ia masinga kama foi singa meat vangale e kau fa supo aku ai kele fuanga ole ai ole ala lo kofi ai fea ole ala ko tofi ai tele fea e fuala ta ai i mea ai wa vator falma mai mawe pe anka ko mai lo lai tu mal falma ka ko mai lo ko e ping ye fa wa wai lale ia faingo mea ai ana mai le falma i le taimi le asu ao ka ko ngo mai ai ku o ile ai ngo mai ai ku fusi do mo le pua fusi ma le fasi pipi o mai ku fusi ma le pas pemasima ye ya mi ole aya se le fa so ingo ka ko ngi mo le ai le ki o fo eva ya mangkua eva le nga fa so se e ai de apu ia wai pe au irang ka ko pa uma yo le ai ia ku aku fo ia lo kamu ala ku fo ia kamu ia sole si ela ku fo i makala mai kamu ile ai yo le ai fo
Wa ba ai le maka uki o ia leo ai. Ya la he o man ngi kai mi on ngi ai fa so so nga ka ku ai. Fai mai o ai ya wa man tu o Eva ya le ngalu ba yo le ai ya o le ai o Eva wa anga le ai o ko Eva anga le o ko ele ai a ka ya ai la ku fo Al ngi foi a kamu e la ko foi e pa u foi le ai si pa u foi le mori pe pa u ngole ki polo ai pa u foi ya le ai e ya mi le ai pa u ai nga ele ma fai do walofa ai le fusi ama a ku ya ku ai ap ya ai dai bale wati le hotel luas fully ma minute tale le tulai tasi ya melale mau ale ai mangofo ai mafefeke ngale le wa ngale ai o ko ka se la popo ai ka ko va ai kingo i pe yo vai va ka bota to le oli wa malulu le aso vai le mula utaba tanga ua koe lava o sio ui o le mea alofa ale papalagi masio ola e kasiga au mai lavo ke ola olai a ole ua ko o mai ma u ko fa saga mai o kali ole kusa vali koe fa saga aga ikai mali e fo i ole ola ai le ai ogi ma fau ai ga o se fa maga ku ele vale aga i fagau a o mai la e ava ku e fa pefe ola u fagau o lele o amakupua ua i umamai i le pikau kau se oi ole a se i ole le e ai ole a ako mai si mawai so so i ai se ua masa sau se i fai fuafua lele ua milo fakasi o mai ai male au le au loka ulu siga a ola le fo iwa gavali sava vali mai ai fai ai fika ka ama ka oka ikasi a ola le fo igua ka oka ikai ka kalagoga uvala vala a ola le ua feko ai o faka koe pao mai male musika ui luga ole koe aiga ka ama ka ukolo kolo a ola le ua fala la ole lima malaga si va fa agau gau ai makua pai e fai o feau ele iloa ele koe aiga koe lava o ia male tuga mau se oi ole a se i ole le e ai ole a aku mai si mawai so so ai se ua masa sau se i fai fuafua lele ua milo fakasi o mai ai male au leo Se mai le fatalo fatu inisio tatu paanga lungo le tatu Facebook. Pa maloa tu ya nu ufamuina malo se fola ulelei. Santiago lo mafuta mai ai Rain Brown fatalo fatu. Italia sia opo malo se fomaria le fatu simana California America. Jana yona malo se fola ulelei falongo atu. Malo le sai malo fo le tawatai. Fatalo fatu ya Lata imoenga Yosia upulasi Pamalo fo ia pangai an lotu atase Alo fatu malu sia malu chino malu fatu ma fatu ma fatu mai te filo ova fatu alo fatu Pamalo ti ia fo Pepe Luciana Sinta Leolanga Pamalo fo ia simalu mati seni fatu alo fatu dado proclame tu pai fatu alo fatu le mafuta mai nai daniren
Selina si osi malo si fo lau le fa malo fo ia le fao. Patelo vatu le si antau sili a ti malo alo fatu so. Ti nei fatalo vatu, pa tali mafta mai. La mustele sefo fatalo vatu. Pa malo vea Dr. Fasa Malu. Za ole le malo si fo lau le. Testiva fatalo vatu falongo watu mai kempo au Italia. Yohane fini aso poto fatalo vatu. E mafuta tu nei nei ia futai. Alo vatu ya lina lopa maliu tolo mosa. Mose ia faftali mafuta bai lungo tatu tautua. Yohane fini aso fatalo vatu fa pena fo ya Nico Lewea. Mac and Nori fatalo vatu. Ma lor si fo lau lei. Le mafuta tu nei mangele. Kamaloti a Casiano Sanele Davita sui fatau le fata si mai nei sini aus Italia ya fa maloti loia fa lima seki mai le uli fa jadi mafta mai tai bele wati le hotel 20 minuto le ta leo late to light dasi. Te fa maloti nei tamam tina matue mo tamalawa. Nga te foi leo la fenga luenga le tue sunga fa fenga inga. Manuia tele leo lunga tu top of tanga malo longa le uli.
alofa Samoa o Mr. Cowboy le nei. Whaafafonga ma mai mo mai pea i le Radio Samoa. Yeehaw! Wala ta mai le tu wanga le whanau ia iulai. Au mai te matamata i le o fōfongia o tapenanga. A le Auckland Zoo. Mō le toi fo I mai le Dinosaur Nights and Lights. O se pō e tumu I fiafianga. Matamata I dinosaurs ese mai aso la. Le te lea la tau tino. Tau mawhai mea ai matango fie. Savavali I le Dinosaur Discovery Trek. O se pō mo le ainga atoa. Te tala mai le asfarai le tolo iulai. Angai le aso sfulu vali. Mai le afo le lima le afiafi. Angai le afo le valu le pō. Tanga iane I le aucklandzoo.co.nz. Mom, Dad, asea e te lua pisa so oi. E whē e alu so oi ai, Mom. E whaalu ai tātou tupe. O te le lava. Le lua misa so oi a uluma o masini poka. Ua mafu ai le vevesi o o lua. Ai whaafafunga fo'i. Wala aule au nanga. Ale mapu maia. Ile o walu so lau. Lua tasi, lua. Tala no I ai. Paaso le mu I ai. E mawai lo o lua fiafia. O walu se lau. Lua tasi, lua. I love you, Mom. I love you, Dad. O mo mia ni ngaluenga whai I lo fali. O le living space o lau company if so soani I le whale leo mau te malawa. Amana o mia se papui pui, carport, canopy, be wha faulau heat pump, whaisau dig, whaka peta lo fale. Whaapso ta I mai I le living space. Whaia 4 quotes, mau le so soani I le finance, e le ai se deposit. Vili mai loa le living space, I le o valu se lau, 5 whaono, 5 valu wha. O valu se lau, 5 whaono, 5 valu wha. Le Shine Dental, susu mai I le latau whalefou. O te le ma matango fie, il whaia fuale siaki au oloa, whaapele ni whawhampi e tasi. Moe wale stala mai o fau mai I le Shine Dental, I le nao le 5 se lau I vaiva tāla. Whaia 4 quotes mo le wins ma le ACC, patasi ai ma le whai fua o tong fitinga, moe sful walu tau sanga ngai lalo. Le Shine Dental, hawhia mai loa I le 575 Great South Road Manukau. Telefoni 255 255. Shine Dental, your smile, our passion. E ia whapito.
Whaamoe moe nei le taunu Oni manatu o so vale nei ua tutupu Tale lava tagi malea sulu sulu Fuga eta fia falogo isau Moile po ai uale galo oi Talo si ai taunu o ta famwe moe Ya fantasia o a uma oe Veio tala noga fai soe Tusi mai pe ai tau no. E wolo foto e mo le tele fo ilan tau. Malanga mai Samoa ya si mai ai ngai mai se la tu nga mai mo si nga mai. La tu fo ya nga mai ono fa la lave. La tu malanga ya Australia. Ni so la tu malanga ti America. Ya wai pe ya ale ya ni me o fa la lave. Ele ma fai ona fai lo ai nga. Ale ayang imbe fa albila ya emo yo fo ya tatu nei e no for tangata ye lona no foanga e no for tangata lona fali ale ayang imbe fa albila ele ma fanga mafu yo e se le tawo ni me fa albila tatu tele fi fa albila e se fo le tawo fa albila o fa albila a ka mo lo fa albila ya pe o ya ko pe alu fo a o lona tawa e fe lo wa ai ainga wa ale ai angi me o fala vela ele ma fai ona mafuta wa fei lo ai yo ele le si tu ya ai fale fi fo disi pe fai o ngola tu lo fa fonga la tu pe fai o ngola fa vela a ole me siri wa mafuka ko ya wa ngale la ko sa siri o makua nga a pe la ku saulo ka anti polo ka se sinati na mai au sila kama kiki yo le kama la sela ya mai o kama hai o le kama peka ia fisiri siri o ai peka se le ko inga fo ile o lio i mai o lio se ni fa makala fa i vai va ai le ka wongi mo fa la vela e alwo ya se de ngi ala mo ai nga e alwo se de ya ala wa fe do ia ko fo ya fa ma ia yo si do maku ia fai mau aku kako ka fa fao oi e se le ka wo fa la vela e fai ko mumu ala ia ala we mo singa mafukanga fu ilea masio anti masio anko fa kwa e mafuka fu Dai vale minuta talo le tu lai dasi a wolo fato ya apiseka la jolo mafu fa fonga mai nai papa toi toi ile fa kasal la tu au se papa fa talo fato ya fa pu o yutita o fanimo ana emi su ilolo ma apiseka manu ia tele le tau le tau se papa lo fatino lo fa le yaso patalo vatu ia titilua tamala malo se fola le lei pa malo atu le vai ngol le uli ngat fo ile j fatalo vantu pa malo ti ia yoane finea su fatale mafta mai pa le pato mata fa lo se fola le lei manu ia tele tiu tamanga lu ngolo fengai malo tatu watu no la tatu taliu mala vatu lo tatu pakala me lu tau fo le nganga mo tanto le nei yaso
tau mō le aso. Moli mau ale tene I titi Israel. The Little Israel Girl's Witness. Lua tupu mata upu e 5 a olona foi upu e 3. Ua whai atu ia I lona matai ta maitai. Sea noa ana iai lo ualii I le perofeta o I Samaria. Po ua faa te aina e ia lona le pela. Mori mau ale tene titi Israel. The Little Israel Girl's Witness. O le taua I le vā o Israelu ma Suria. Na ave ina ai whaapango tae Suria. Nisi o tangata Israelu. O le tasi leo pangota. O le teinei titi Israelu. Ua fai ma au auna. Ale a vā ana amanu. O le tai sili lea. O le au tau a Suria. Ua iloa e le teinei titi Israelu le nei. O lona matai o na amanu. O lo o maua I se mai leanga. O le pela. Ua le fefe o ia. Ma ua faila na mori mau I le a vā na amanu. Sea noa. Ana iai na amanu I le perofeta o I Samaria. Se manu ua na whaatea eseina. Lona le pela. Ua maua ele a vā na amanu le mori maua le teinei titi Israel. Ua na whaaleo ina ia na amanu. Na amanu. Whai mai le mori maua le teine le nofo ilo tātou whale. E iai le perofeta o I Samaria. E mawhai ona ia whaamamaina lou le pela. Ua whaaleo ina e na amanu I le tupu o Suria. Le nei tala, ma le nei mori mau. Ma ua tā pena ina loa e le tupu o Suria le tusi. Mani mea alofa. Ma awina atu loa na amanu I Israelu. O le mori mau o le teinei titi Israelu. Na ma whaaola ina ai na amanu. Mai lona mai leanga o le pela. Ua talia ele a vā na amanu le nei mori mau. Ua talia e na amanu le nei mori mau. Ua talia e le tupu le nei mori mau. Le mori mau a le teinei titi Israelu. E iai le au auna le atua. O loo I Israelu. E mawhai o na whaamamaina. Le pela o na amanu. Samoa e. O se lau ivas fulu ma leono tausanga. Talu o na mori mau le e kālesia. I a awa lofa ma le whaaola tanga a le atua. Aua e te fefe. I to tonu o New Zealand. E te mori mau atu. I lou atua. Aua foi. So o se mori mau. Tātou te mori mau wina. I to tonu o New Zealand. E mawhai o na whaaola I nai. Nisi o tangata. La tau te leo taritonu. I a awa lofa o le atua. Ana le aile mori mau o le teinei titi Israel. E le whaaola ina. Le nei toa taua. Le nei tai ausili. O le mālo Suria. E whaao ngā ina e le atua. O tātou tangata whaatauwa. I so o se mori mau tātou te whaia. I lona suafa. Samoa e. Aua le tāo fia. Lau mori mau. I le alofa maleanga le leo le atua. Aua. E mawhai o na whaaola inai. Nisi o tangata. E ala atu. I lou so I fua mori mau.
i a awa lofa ma le anga le lei i le alofa tū noa o le atua. Tātou te tāru. Le atua e. Whaafetai le whaao ngā ina o lo mātou wola. Mātou te mōri mauina ai. Lou alofa ma lou wanga le lei. Ina ia whaola ina. Nisi o mātou uso a tangata. Tai ia la ufio ia mātou tautua ma au nanga o le nei aso. E tonu ma le lei ai mea uma. Lou lav swafa Yesu lo mātou alii ma lo mātou whao. Ua mātou te tālo atu aine. Amen. Radio Samoa. Taslima ivatolu. Amo. In this update, Acting Prime Minister David Seymour says bird flu will not be a rerun of COVID. New Zealand's first case of the H5N1 strain of bird flu has been identified in a brown skua picked up at Wellington's Petone Beach 6 days ago. It's a low health risk because it rarely affects humans, and eggs and poultry are safe to eat. Seymour says the government's been planning for a possible outbreak. He says we'll be okay. Probably the most important thing to get across is that it's bird flu rather than human flu. The Green Party says unions are to thank for workplace rights Kiwis now see as a given. Co-leader Marama Davidson's announced a members' bill to make union membership the default, which is also a party election policy. Membership would still be optional that is, but workers would need to opt out, not in. Davidson says unions ensure New Zealanders work 8-hour days and get paid leave, but workplaces can exploit isolated employees. A particular industry, we're removing allowances for things like tools, literal tools for their trade, removing some of the leave conditions. The Transport Minister is loosening up rules to let people drive heavier zero-emission vehicles. From August 6, people with Class 1 licences can drive vehicles up to 7,500 kilos, increasing from 4,500. Jacob Jones reports. Class 2 trucks and small bus licence holders will be able to increase their limit from 18,000 kilograms to 22,000 kilograms. Chris Bishop says licence thresholds can unintentionally discourage operators from investing in them. He says longer-term decisions about the future of weight limits are still being decided. Doubts about the detail of Australian plans to tackle the environmental cost of AI. Prime Minister Anthony Albanese is promising to pass legislation by early next year, requiring data centres to underwrite or supply their own power and minimise water use. Auckland University senior law lecturer Joshua Uvaraj says the plan has no specifics. In sport, the tactics of England manager Thomas Tuchel are under the microscope following the 2-1 Football World Cup semi-final loss to Argentina. The Three Lions conceded 2 late goals after leading 1-0, but Tuchel is adamant England didn't become too defensive. It was not a structural problem. We changed nothing after the goal, but the match changed completely. But again, it's no problem. I can understand that these discussions are out there, and of course, million of coaches after the game who know it better. Auckland FC will host 2 of the 3 men's Kiwi A-League derbies against the Wellington Phoenix this season. And Max Verstappen has confirmed he will honour his Formula 1 contract with Red Bull. That's sport. I'm Raylene Ramsey. Fais te fofuanga I tā pena e lau ainga mō lo longa. Tala noa I lau ainga I le mea I whai pe asi I tia le vai au ta fōlo fale. Tu au me tā ua I se no fuanga saunga le mu, ma whao ngā se a fianga o lo longa o tuanai. E whai ma le sona o le ona toi tu lai mai o ia fianga I lau ainga. Tanga I ane I le Auckland Flood Viewer a le Auckland Council I lunga o upenga te whailangi. O lo saunga le mu I taimi o lo longa me mafa, o lo o yo lava lima.
Siva mole tua avelo pati mole tua. Nai va vianga le namo tato le nei oli. Ono milita tale jula tasi. Le atunu le na wa ngatu mole toe fa wino nga luengo toe. Pa malo atu tato pokalami ya tu to. Pa malo tu disio tato ainga me se pa ngalo mafuta mo inal male valele. Pa malo atu tawa tai malo nga luwe. Alon fa malo losi. Jessica Roof fatal fatu na manu malo se fola relay moleto amato lo faanga olo faanga batia tu tasi mafonti con leo mafutati ne papa toi olo faanga moleto le ya leo fongatu wa sauni malangatu Samoa ia monu tele ia fainga malanga olo faanga na batia fonti con leo male fatu ya tu tasi Lita saudo fatalo fatu, fatalo fatu mai pa lepa to mata. Fatalo fatu fo le tatu tautua. Ile atua lo faula e paia le atua. Tatu watu fatu sina tatu wata popo le nei ouli. O te te iane. Wa o sulu ile ie solo fau. A sa o moe o usulu i lo u ie pala. E si ani lo i lumo lo mato faletele ia lau faalifu. Ai pe tu so leo le tau le iwa i le tai au. Ai tu lo ma le pasi le ngata ula i lumo lo mato fale, ma o va ia ile mo mo e ani o le li supo kako fiti pupu, ma tu ane i lo tina o lo vele vau i luma fale, ia se tusi. Ona toe fo i lea o le supokako mo abua aluese le pasi. E umalo ona fa asuka le tipo ti koko. Ai vala au mai lo malo tina mai le mua fale. Lenge! Sole lenge! Alwane loe ai ona e alu le ka mo i ukae. E fa fai mangi kalo e fai ese kana kalo e ave upolu. E fai eile ia le asu fanga o le kama si kengi o la sela. Nga ona ta umai lava o upolu ona o wala awatu le lo tina. E ave ai. E ave afea. Se vave. Kamo e ukae alu e mangi kalo. Onga e saule e ke alu e ave. O le awa kusi maisi kenge masionga ko olua e ke alu aku maoe. Onga e ngofaile ke fisosoangi i le kapenganga o le asufanga o le kenge. Na pe ye tu o vai lungo le e ai le taimi. E ta ane le se fulu ma le lua i le wauli. Ma o le teimi fo i le ua solo mali e se mai le limu tau mai le wafu i sale longa. Ai ua o sa fa i lunga la utanga talo i tutonu le waka. O la sela le o le a o alwatu ne i ma le tanga talo i upolu. O le uso matua o lo tina. Ma o la natama le o le a failo na so whanau o le laulu matua o sina. O le se fulu walu ai leo na tausang. Ai pena avea la ungao i oi le whaingo fe au i le aso whanau mai tu. Wa tusi ai lola sela i o matua i sa wai. Na i au nofu se i o fesoasoani i le whaingo le lama o manga. O la matua ai ngafoula le o au nofu ai nei i upolu. E matua le teine o sina, pito le teine o rosita. Na ngata lava fo ile faile le o au ile amatanga. O na o mai fo ile le fainga ua peia i lava au se tangata ese. Ile fai unga le tausanga, na tali malo ile au talavau ala matou nuu, lea ua uno foi nei, ile malanga le au talavau mai New Zealand. Ile tai au lao le aso mua lava na tau nuu ile malanga, na o pisi solo ai e faila o faalifu talo, o le fai ai paa e whaatali ai le matou ngafa leo le a o mai a matou. O le lala ua atu ia sina mo rosita le fale o le fai au, mo le whaasoa ina o tama mateni o le au talavau i o lanto wapi. E le i umi lama ai o wa ai aloa ua sava vali mai sina mateni to alua. Wana o lo utu nei ma o whaatau pupulatu i le lala le leo nei teine to alua. Aina o te i vala au mai sina. Lene,
Alu se e mai ato pa wala vaenga le lai le fala le fai au. Pa mole. Na o wita ia sina. O na o fa pele o na ia upu ia te ulam. A o sina e ia pelo to leanga. O na fai mai au mai ato le vaenga le la. Ai le ta o mai ngō teine. Ai pe na ofo teine New Zealand ina wawa ai mai. E lo tau au le si ato pa ula poa. Ai e lo lima tau matau o lo tai le si ato pa. Ile a fiafi pe tu so leono le aso lea. Na angatai fia au talavo e lua ile mauto le ngaluenga. Au te savali atu lo le a awalu te mata mata. Ai wala au mai la sela. Lene, o fefe me ai alu iai. O te alu te mata mata. Ia alu, ai e whaavare mai whaavela le koko mai fwoi ma whaavela me ainga a kenge pe a umamai al fifia. Wailoa. Wale lei. Na ti ngā le tumu o tangata o lato si o le whale o le whaiwhi au. Aina o whaao fiofia tu lava mula o ia, mula o ngiti afu pala. Ma o pito lo ele pui ila i tu lea o lo iele au te lavau mai New Zealand. Masalo po le tau leiva na umai fia. Ma ua solo lava la utala noa. Ina ua whaai o le ngutu mai o le teine lau ngutu mafia o le mato nu o lasi. I tama New Zealand o lo ilo lato ai. A o lau foi pepelo le anta e winga i teine i o lo le mato fale. Ta fefe. Na fatua o manatua vave lava le fato nunga na fai mai a te au. Ina ua o whaalongo atu o la sela le val au mai ilo wingo. Lengi, e ka savani mai pele ai. Na tau fai tongi uma mai ulo le auta lavo e lua i a te au le mele alo utu wai nei. I le leo tele mai o la sela ma whapea mai. Ka ingo, a le ngai afia piko i luma i mea lo alua koe le mangongi uu i kengi o le malanga. Savani mai? Na ti ngā leu au lo utino i lo tā mua mo soo. Aina le aini u aua. Na matua malingi o loi mata ai le aise leo i le ti ngā o tau au malo papatua. I le whai ngā la sela i le sasa savali o au. I le taume. Mate o atu le fale. Wa omo ana whaave vela e la sela le koko Samoa. Ma le me ai i le o ngā umpamu. Na au whaapetai ina ua waweta ape mai le au televou, na wawe umai le whasinga wa. Na ti ngalo o fia wa ai i fōlinga ma tinu mo mosi o tēne New Zealand lo wasafa whai mai nei luma ma ai. Ai na misi atoa, ma lo uwea i lunga, ona ele i mātua o loi mata, ma le ti ngalo o la ngona pēlo tino. Wa umale me ai, ma wa umafoi ona tapena i tua ipu. Ona whai mai leo le whaatunu ngā la sela. Aluange ai, a umonga aluange le fufuru ipu. Ngā sa, ai e ma keu wha lei i kokongo le sefe. Whai vawe. Na le so fia ai. Ai ua osa vali atu loa i le amata ona fufuru ipu. Ai na au te i le whapea mai o le wala awa le si tene o le au New Zealand. Lene, aluange ai, ai tu ipu mate o atu i ai fufuru. Awa, o le oso mai lea la sel. Ngofa o kou pepe ia luange fufuru ipu. Ngau fai aku ngei lava, ia la whako ngunga le fiafi. Inga ia alaka roa le kengi o mai, kou fia o ngā whawe mai le whawe vera me ai. Ai o ngā o whawe vera me ai, o laku, sole. O la lava, e lau kuku lava mai si kengi makamole. O la maka lava i a fai au kou fia. Ngau so mai nele teine o sina. Ia ai o tau wawa ai se maamusa pati tēne o le malanga, foi a lene tēne o le malanga. Au, ia o ai lawa le kengi o le afia whaiangi so nga mangaku i ai. Ia ai se ilonga o ela la le whaalua lua i solo le kaulanga. Ele ia ma se fia whaiangi se mangaku i ai. Na fiu la sela, ma sina e tau file si tēne umi o le to lua lea. Ai osa vali mai lava i tua i le mea o fufulua ia uipu. O na tu mai fo i leo Malaysia. Ia ona sa vali mai foi le maletene o sina. Lene, alue ai tu mai o te fuluina ipu. Le ai, alu ai fale tu i atiau. Se le ai tu mai atiau. E fai mai ala tala i ale tene matango mai lava fao e se atu pulu mai lo lima. Ua o mai a sina, ona ia whapea mai lea. Ia, alu e se la i oe, alu e tu i amatu. Ai ona se fa manatu foi le fulu ipo le tene fa.
Na ngalo vave lava ya te au le pakete vaile e yo utua ile halu lo mafau e pu ele ngole te ni le uta uma yesina pa wale me o pu e o le fai ungo le ngoa fa na o susu mo le pakete vaile na o sulu ai makavalea o le au mai le ala sela le fale ko ki mai pakete o nga ki anya ngelo le alu moe le lawo susu mo le ie ai penga ke lo la ve fiengo nga ie alu ngela ie sulu lo ie ngale pala palanga ni se lo ai dama lo fa kamala na ona umo la fo ila ona tu le pakete o masaulo i tu le faleo to ane mo ie fai fe au wa a to le vai aso ili ave le vai masulu ma o to ane loa i lo papa mo o woi ai ono le ti nga mai peo o vai ngolo tino le sasa la sela pe ai ona o ye ti nga na le i ume lava na o ai o fa ngale moelo na pei o te oso i se niu ina o fa longo ina le leo la sela ma o no fone no ilum ile tai ao le a o oso le mato le la oi te fefe o se va ainga na o te itele ai o na o te pane i adia na o moe o sulu ie palapala a o lea o sulu i se ie solo fau ai po o aina ie sulu ina i adia na vavela unga yo ina ne ilo mai la sela le isol solo fo ma uto a pani lo ie il sulu ai wana nalo ie solo fo i lo mai la mo po na ole lua solo malanga ma sao ni lo ile malai va le no le atoi fo i New Zealand ole se fulu la le tai awe tu wai pasi lo mato nu mo le malai va le fa le olo na o fia ina o fa longa tu o fa peane la sela ile tai au ka ko fa kali ole afo le iva esa wai ya piki apu ka ko ke o wai le malai va le na pei ole wila fa ngo fi au ile tai au no lo fia alu le malai va le ua tau nule piki apu ona fai mai leo sina o te aluane e ave ato pa ule ta vale ua uma ona usa vali mai lo lea o le asuru lo ia solo fau o te alu ele malai va lele ai vala au mai lo malasela lele ma ai fale lele fale ma foi ma kukuri fafo mo io mai foi mo fai ala ko amio inge lungo fala a e ngofo lava ma fai se saka ma ko ke foi mai o vela ta fe ya te au na mulinga fo le malingi o loi mate le pona sasa ya au ile te ulu fa fo se yani o loi mate le taimi ina o wilo o te le alu ile malai vale wa saba vali atu ile ta vale ya la sela o sina malaisi teine ona val au mai le o le teine le to falene ai o le taimi le o sa vali mai ai nei tua le fale o le me o lo tua tuai ya le si teine le teine fa o mi lava le ana ye so sani fu fulu ipu ana po le o fa e lingoa watu tu ne le to toru le le tafuta fo le ta vale ma tilo mai le sa vale mai le teine o fa ya dia lene fa fetai tele ilo wanga le ya i maua ai avatu le tupele ma oi sa au fa peta tu ti oi e fa e ma u le malai va lele ai vai oi ole me ta u lava le usitai ai ole a o walu ole a o lafu mai pe vai aso o mau tusi e lafu mai eu tu pe fa te weni u lava ai ole a o walu lene e iai le aso tate toi feilo ai ai tofa na ona umalava ona fai maila na fa tofa ona ia songi maile ia la mutu masa vali ese atu pe ama le se furu i ate lo mava wo atoi nei ai toi fa liu mai lo male tene i mele o te tu atuai ma fa pe mai ana upu lene o a una o suluina ia solo fou a o e moe o te iane o sulu ile ia solo fou a sa o moe o sulu ile ia pala
la o ita wale mawa o ma fai ngofi fai ngata lo fai de para atua sele motu mafuta solo maya o langa aya lo na lele tele tama dia avea oi find the sea le tawai alva ai tau na faisa o mai yalu o aso te iane fui tu mai kele mana ate na popolona oye se tasi bueno fai ai awale fefe fai mai sambanatu ua e fuli tua mai au tu inatu ai e alu te tamu kuna o mana ona ule pea oi lo sauna toma wa e lo alu mei mafatia dise ua fai o e matia o la lato fa Italia Nemeno atamai le foi la ai a ole aso embo atu toyo mai kuna mai pe mai mani lo fa na fai fa asin oli atu o foga daya biti ayui le o no sa mai na tan bilang alo yung fiber o tinofo matapuai lang matala siya yung umatan ako le fiber to ilalo masiyasi kele mana ate na populonga oye se tasi wala fai ai awane fefe fai mai samanatu ua e fuli tua mai au tatu uinatu ai e alu te taunu ungai o mana ona ule pea oi lau saula toma fai galo nei mafatia ise ua fai o e madia ola lato fa Italia si fonga balil songa ani se te fale moe Luas fulwalo minuto lau te nei lei tu lai tasi le tau tua dangar si fonga radio Samoa tasi lima tulu amo minuto lo tol tatu ma pokalame tatu ma tanga le nei yauli Yoana fia na ngata ile lua mafutanga malu ia fai ngaruenga talu na esaini usila ole mewa elaku wa efi wesue Waile tu e fia mana tualu ia Dasi ale ie a umana fai ngaruenga ai tongi lunga le waya Ele o ole paipa Toi o ole si asu toi suru fo toi alu le mamanga Ia ole ia nga na tautua ile ainga Ia ile upumasa nina ufanangolongo ai I toi ina yasola Ai fia poto anga ile mpuka Ai fia tamai anga ile mpuka O tilo la pe o awinga upoto ina
ai pe o tua le mukuka e amata mai ai le tautua ai fie loa whai fe au whai fe au wha Samoa ai fie loa whai mea i te tono le ainga o tua le mukuka e kere alaku amaka mai luma le whaleteli o tua o le whai o le saka o le whai o le umu o le whawhanga o puaa o le olanga tautua a upula na ufalangolongo ai tala to ina a e fia poto o kua le mkuka pei o tua ie e tati tilo mo tababa ai ia ili whaatinoina o whiahu o ngā luenga a le tama ma le teine o i foila e iloa mai le tangata tautua e te iloa i lau savali e te iloa i lau tautala e te iloa i lau tū le ale me te whaia o tū ale mukuka e se le māngai o lata tilo ma lata baba ai ma lata whalongolongo i lawa i teimi to ina lata whasoa a e fia poto pe te fia tamai o tū ale mukuka e le lei alu polonga i kua pe kasi alu ia whaingaruenga a umanga suru kau le waia suru whaala e mangongi ale la a umamo le tautua ai le umi foila ai tilo le matai o le ainga ma tilo le ainga i lau tautua le umi ai tala noa whasoa mai o wa afu lana tautua ia wa taufo i ona abatu iai ia se whamanianga le ainga o le tangata tautua o le upu tautua o le ala i le pule o le tautua no wingala ale mua ka maka fo i le afi mo ka kaunga whaile saka lo ka kamama lo ka kinga ma ka kaunga i kungu se puki i ka kere i loamete o le tautua amata i tu tono loto i fale i tono le ainga e whai o le saka ia o le whai o le ki o le whai o le umu mo e afu e o ka maka afu e le mata e si singa i le afu e mua i mata le umu mo le o langa le tautua o mafuona ta tala noa onga mo le mo le ie whaingaruenga ai e whailale si ie wa e ngale surua i peko kio e alu le maumanga e alu le sami mo le o langa tautua le o langa tautua e timu ia e laina mo le o langa tautua e ai whawhetai fo ina i tātou mātua whawhetai ai le li ina i tātou mātua sa tau mawhai maoa o ina mai tātou e mai se fo ina i tua sina lo soi fua ma nei taimi a whapela le whalongolongo mai tupulanga tala vo le taimi le nei i le tāua pe tātou tito tono ani usila nei o le tāua i o lau tautua i le whai o le iputi a luta mā ma lutina o lau tango e whaise la mea ai o le whateitai fo ina e tango e whaile apa whano wai le whapena o Samoa e whai ai no e whai fo inei tu sa pe tau sami to ina malo matua lunga laulau ai whateitai e mo tātou tupulanga e lo watali i le whato a ono tausanga i kangoala whamakalakala i e le o langa ai whato a ono tausanga a mo le whesiri so a le winga la lau tala fo ilea ia e tanga whamatala le o langa male si o manga sai ai ai e ono sai fo ile fesidi tamaiti fesidi so o mai tamaiti tangala fa matala a umang fa makala ngi o le si vai ngata o mo tanto matua o lo kanga kusi le ata ngai kanga lo le fa matala tasi isi o walo ai mai se fa na laiti ia fa kai doi kanga lo lai fa tanga lo lai fa di melea ina ia mafai ona la tuloa le o langa o le Samoa le vai nga tatu tata noi foi na wa matango fi foi le ia ole o le o langa o le tautua ia be se tatu wanga ia tu fainga ruenga tatu ia tu pulanga tala vo o le wa mau nga ruenga tautua i lo ainga ma tau se lo tamama lo tina ia tatu uma le bela wate lo te luas fluiva benita talo le tula lua na i fa Fiafia mo tatu ba tatu peselea se mai lo le vatu tatu po kalame o la reto le ola
A tongo fia le sulu mane la e ma ini mai mane malulu. E le lei al tatu malulu ina ilunga le seleni. E ua te malulu ina ilunga le palankeke. E le te tongi a iau pili. Malulu au kafar selegi. Taua ve fa'atasio faingata fa'agalo nei mafaufaunga pe aisea le alofa na vea le mata ua fa'avae ao nei ua vea mateu ua mamae ama vai o timunga ua langi lelei te aisele pongisa na ilua mea uma oni aso alelei o aso ua masei fai le tonu e iloa i le moni o lo alofa tu mau pea oloita le alofa moni e fa pena hona uinga le nei la lo langi uatumu ifa ao sosonga ia te pataula itaunu ho manaonga ama vai o timunga Alofa mai le tātou pol kalame o le areto le ola le nei aso ma lo le soifua manuia au te whawhiroa i le suafa silisili o le tātou le I o Yesu Kiriso. O le tusi le angaluenga i luas fulfitu whai upe luas fultasi e eise fuai tau whapea winga i le malanga Paulo e anga i Roma e ele upu whapea Paulo. Ali I e ua tatau pe ana outou siusita I mai I a teau. Ona le mativa lea outou I le nei leanga ma nei mea ua mau. O le upu mo o le aso le nei, o le mativa ona o le le usitai. Mativa ona o le le usitai. O le tala ya Paulo ina ua ave lena ave I luma e ave I oi I Roma e kui luma o Kaisara. Sa alu ai Paulo I le malanga I le vaala lentu po I whaala velave.
ia na ia ile mena o ile va na o fita tau ia male au va ai ke ua wai loa e Paulo mai le nganga le tua na fai a Paulo e fai le kapiteni a wale alu le va o nga o anga i mai se fa ia fai lo e Paulo le tai tai le au va e awanga i alu le va o nga i makangi le foku ai mai o le upu mai le tua e tai tai nai le au va e fai mai wale fa longo le kapiteni i le tala Paulo e mafu mai o le fia fai o loa la fai la leo ma ave o loa le va o le loa me foi o fata wa inga ave isinu le la o le maka o loa ke le le nga le amana ai i le fautuanga Paulo e ala mai le nganga o le tua o fia poto ile le walu pele malanga o kulo il menga fa mai utu ule no ule o character ai walu le malanga ai fa fu sei ona fa ina le va ia ile matangi makauki e le ngol matangi o euro kuto le ngol makangi malos wangi mai ia ko kiki fa le kong le va ia wa ai ku le va o le oki le me wanga i mai ia fa ya ku lo marka peking kau ai la lo le olo kele le nga makape ai nga mafo nga le sky le tua le ai me se me nga ua lafo umar sampi wa fa wale ko ke se olo o le oki le mele wa nga i mai inga ia fa sao inga le va ale matangata o ilunga le la nga fa ku lo Paulo ia sole vai anga o ko sika i mai atia ma aua tatu te tu ule no ule o ke retanga o fa ya ku se manu ele mativa o to ile nei o lo tele le sai lunga le va ua lafo i sam ma o mau le lo so le songa ta wala le wa o mai atia na te tatou le nei aso o le mele o le mativa e mafu mai isi taimi o le soifuanga le usitai ile tu ele fa pe o makiva o mai mafu mai le uska e ina ista ngata makaka ule tu o lo fe ngai ma le mativa o mea o atunu o no fuai masi o manga o lo yai pare ekele kaimi e mafua le mativa ma le onge ma le leta ngolima o ista ngata o le mele o se soifuanga le ustai le ava le nga wai ile tua elena le mativa i me kingo ake lo le si makiva mkaukia mativa i mafa ufauma lei ina uale ai se fa longo maustai ile finangalo o le tua so le umfo mo o ile aso le nei a fai ua e mativa ile tino mativa ile mafa ufauma lei to siaki lo soifua fa le nganga awa le memongi o le kele kaimi o le makiva ke vai kwa ia tem ke efeso ta ilava male soifuanga fa le nganga o e olai awa alu nei foi se fa ta inga mai va ai inu siri ona matitiva mapangatia ile rangi o nu lava ia ele ai se avo tangata ile tua male ai se mafutanga male li faola o Yesu so mo oe ile aso ngai a fai o e se tu langa fa pena wa e fiu ke ka mo fai on makiva la wa e fiu e ka mo fai menga ke fai po la pisinisi o mai fa le kong ko siaki lo langa o sitai manga wai ile tua le tua wa o ima to ni sitai ele o mativa te mi uma onga ole lenga wai ate oi ai o matu wa ai e tele taimi o lo tupu ile nei me o le mativa e fana mai ina wale ai se so tanga ma oile li faola so swani lo watunu ona o Yesu amen.
ale na pese la ia Fiafia wa fita wa fingata le nei o langa mal nei sai fuanga ya le tatu fa fitai ai le tua wa le lava e taula le tatu va ai le li mata ko fil fa sola reto le ola mota tole nei oli fa le fa fonga ia le sunga fa finga la fa le copa o le fa tafito le tatu proclame mota tole nei fu iva yaso ai fa fitai sa mole atunu pele ile fa nga ino ni proclame tono lo mota mo lo lawa tono lo farfinga luengo lo e mafuta mo ye tono lo ta male o le tala ino tatu loto e tatu te mafuta ile li e fa so mai fo ila na upu e o nga le mo tatu wala fita wa matangi malolosi wa fa fita uli fa mai e le ma fai o tatu fai taula o tatu va e taula o tatu va se o le tatu tit au na ile tu te le tu alofa o Yesu o io le tautaio me malava tautaio matangi tautaio afa so de fo ile tatu savalinga pe ona fai nei ela pe le fa fonga ia le tatu proclame la reto le ola ata o lunga le tatu proclame le so taiao dai me lo wati le oto se futma le 5 minuta talo le tu lai lua la tatu talo watu di sine o tatu fasisilanga tatu se atu tatu fasisilanga lo tonu mai lunga le tatu proclame le oli fasisilanga mo tatu si umomole tuane o lo faanga le ya langi o petaia la fa ngolongo mai masiona tinata lo fai lo fatu onu yo fole ne yaso o le tatu fasisilanga nei o tonu mai fasisilanga le nei o le Give Back Community Lunch o le fatonuina lea ila suma levo Julai i le Riverside Reserve i Avondale ma le suma lua leo se pa ile tula tolu le Fiafi e mawai tatu tau maftanga vela fa pe foi mal tatu vai ia bambawa tatu food baso maua ia tatu falau aina lava ma le telo tatu o lo le maua ile afo iaso au de MCA na ifa munianga ia maua fua mo tatu tanga ia na tatu tuatusi le o le Riverside o le Riverside Reserve i Avondale le suma lua maua ia ia tule tolu ile Fiafi la suma le vale na ile aso sa ile ava ma le fa'aloalo o talo tuai ia le filo inga le tatu ainga e fia fatanuina ia ile masino se tema aso suma le ono o le masino se tema o le nei filo inga o le afaia ile maota o sia leia tua Ioane alo ni neva i sapulu i salolonga tal tonu ala fautangia mai ale nei fa salonga mo le tatu fatsinga ile nei yaso pe ona fa iloantu so ifua ma ia manuia o lo sainia le nei fa salonga ile sa ole ainga sa se umanu ana teni sui uma ualangolongoina ile nei fa salonga ya se umanu witi fono ya tafonga ti asione si ale ya taua te lor sa onga le lingo le sa ulunga o li an taua Yohane matole afo Josefo faftai ya lango le tatu tiaru o le atua io ya afa fonga mai ya le afi anga le onga ya tatu fasilanga fa bolmole fa into vala mai alo tu fa mnatu ainga satu sani le fai au isa vai le fanga i Aotearoa e fa silatu le pai molunga o se tatu ainga o Paulo Mangafa e maluai le nei ainga o tu sani le fai au o sa vai le fanga o lo afion papa au i Aotearoa o le afatan wina la val tatu lo tu fa manatu e pei ona masani ai tu sanga tektasi la sa suma le valu Julai i le tuatusi numela 5 o le road i onhanga le tu la sfulu i le taiao se ia pa ile tula tolu le Fiafi fa mole o le tatu felo iai ile na aso ile lofa mole anga le leo tama o langi mo ni se fam telanga vala mo telefon o lo tasi o wono fitu tasi 5 to tasi mana tu mai ala taulanga ale ainga mai tema fa pea ia lau tai awal talingo le tatu sua fa tai o tu sani le fa ao e lia susta sa ole ainga
O le whasilanga ne whasino tonu i ala mtapu whanau po la to uma o e na soifua mai i le tina ia ana ma la ia sua. Ti linga foi o sa la valu. Wa talo atu ma le nganga whaalalo o le awhaia le tātou whilo inga o na o se pata upu tāua o atu lai mai i te tono le tātou ainga. I nei i sa la valu o le awhaia le tātou whilo inga le aso dusu ma limo iulai i le itu la suma lua i le oli i le no whanga par tu o le Fitz Fulu Wigman Way i mga ngele sai. Whabolmole, whautangia mai ale nei whaasisilanga tāua. Ia ma o lou le awai mai o le a le tuai i ale finangalo tu whaatasi a le tātou ainga. Moni se whaamtelanga whaasota i mai i le telefoni o lua ono whaavalu. O lua ono whalwha whaivalu tolu. O lua ono whalwha whaivalu tolu. Whaamai moi o le a tātou fisina whaiai i le alofa ma le angare lei o le atua i le aso whaaftai o sua kalaro pese si a opo. Al maftanga sa punao fale alili o la lampapa au kilani. Le fasisilanga mo alum tamu whanau le nu o sa punao lo afion papa au kilani. O le afatanu ina ila solusu malima iulai. Ile jula sfulu tol sfulu por afar sfulu ile tayao. Ile no fanga lea sa afatanu ina ile tatu lotu whamanatu ile hall. Ale PIPC on hanga whamulimole. Tatu maftanga mana tua mai sau taitai. Awasi tatu whamalastino whapea i ale tatu la fonga. O le nauno te inga lava ia whamautuina whamausaliina pea le alu iluma o le maftanga awa lava si o tatu a whianga i Samoa ma New Zealand nei. E iere manatu baulunga, tātou a tala seifua ia sopa atu ia le seifua maleola, tātou whilo ia i le aso o ato whaina. Whaina nei whasisilanga, ma le anganga whaaloalo o le laulo a whono ma le komiti. O le si whasilanga lea tātou leo tonu mai o la uana ingali atu le tātou sumpa le whare whiwhina nei. Tātou sumpa le whare whiwhina nei le te puke hall. Ina i Otara. O ina le whali tātou exercise lea a le team no excuse sumpa. Ai whafonga mai la mo tātou e whiwhia whaile whamarastino au ne misia le tātou whamarastino nai le whiwhina nei. Su mai batala mai au mo whale avanoa o isi na whasilinga malo si le tino la tau whaisi tau maruru. Paula o tātou whasilanga lo tonu mai ina ua se ebal tebala wate leo te ono minute talo leitu la lua. Ta leitu la lua na tapena mai fo leo le fitalainga ia se manu pole to whaia whangamua a wale wha o wino le tātou pakalame se pa east taimi o le a Fiafia nei. Ta alofa Samoa, wa ule nei o kāsputi alu, a wale suia le ngila ua ule kio. A eva mai ina se fudu lima iwa kolu, a mo. Radio Samoa, Vivela a. Omo mia ni ngaluenga whai ilo whali. O le living space o lau company if so soani ilu whale leo mao te malawa. Amana o mia se papui pui, carport, canopy, be wha faulau heat pump, whaisau dick, whaka peta lau whale. Whaapso ta i mai i le living space. Whaia 4 quotes, mao le so soani ilu finance e le aise deposit. Vili mai loa le living space i le o valu se lau, 5 whaono, 5 valu wha, o valu se lau, 5 whaono, 5 valu wha. O fia maua sau ta avale po sau piki apu, ai tong ta i vaiaso, lua vaiaso, pe ta i masina, o le sleek cars o le a maua ai le fsoswani. Ua ta pena le au whainga luenga a le sleek cars, mo oe malo a inga. Aua e te popole i se mea e tasi, te tala fitu aso, mai le sfulu i le tai au, angai le afo le ono le afiafi. Tele la lai au kilani i saute, vili mai loa, i le o lua tasi wha, fitu lua selau, po le o lua o, wha 5 tasi 5 tasi. Wala ta maile te uangal whanau ia iulai, au maita matamata i leo fuofongia o tapinanga, a le Auckland Zoo, mo le toi fo i mai le Dinosaur Nights and Lights. O se po e tumu i fiafianga, matamata i dinosaurs ese mai aso la, le te lea la tu tino, tau mawhai mea ai matangu fie, sa vavali i le Dinosaur Discovery Trek, o se po mo le ainga atoa, te
tala mai le asfarai le tolo Iulai, anga le aso sfulu valu, mai afo le lima le afiafi, anga le afo le valu le po. Tanga iane ile aucklandzoo.co.nz. Kia ora Aotearoa. Good news. The starting age for the National Bowel Screening Program has dropped from 60 to 58 years old. You don't need to do anything. When you turn 58 or 59, you'll be sent a free bowel screening kit. Happy birthday. Even better, you'll get a free kit every 2 years until you turn 75. Bowel screening can find cancer early when it can often be successfully treated. It's free, quick and easy. Bowel screening saves lives. When you get your kit, just do it. Toi 5 minuta talo le tula lua te olunga toi se tautua mo tātou le nei oli. La tātou te mafuta le asa antaia o ni ngalo le tātou sumpo le asa antaia tāli tula sfolu. E lunga fo le tātou po kalamere Fiafia Mai whaili tātou whamarastiro le asa antaia. Ya, mai banga fo le tātou le asa antaia pene masani ai. Tau olunga fo le tautua le Fiafia Mai mo le neiva yaso. Ia manuia tele lava singa o le whengai mo le tātou watano. Ia a o lea o lo o maua pia le tātou German Pan le Fiafia le sa. Toi whamana tua taiao ai fia oka sau German Pan. Wali puti o le sa. Maua fo ili tātou ai puti le nā mo le Fiafia le sa. Ia maua le German Pan mo tātou. A o le pengu valu sa o le makaku wai. Tātou whenau le sa tai lo lo whamaleanga leo le tua. Manuel mautanga ma le tofai a whangamua leo tāpina mai. Mai se fo inisa la whengaluenga o wina le tātou tautua se pa istai me le Fiafia nā nei. Alofa te le atu pa kalamere Fiafia Mai sa mo le atu no pele soifua ma imanuia. If